Tamo aí. Heyo! Daamid ja poistüdrukud, teie kõrdes on jõudnud teine tase. See on Level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka. Martin. Heyo! Ragnar. Tšau! Ja üle pika aja esimene saate külaline, eriti seda just tänasel õhtul, tänasel päeval, sellepärast, et käimas on meie 150. Saade, Rainer Peterson. Tere tulemast! Ja selles mõttes on ka hästi, et sellel päeval, kui see saade välja tuleb, ehk siis, mis on neljapäev, ja, siis on otse-eetris meie 300. Saade. No, et, me oleme natuke eesteist. Me oleme 50%. Kes ei tuleb? Ja, aga selles mõttes on väga kena sünkroon tekinud muidugi. No võt. Ja. Kes siis ei tea, miski pärast veel siis Rainer Peterson saatest puhata mängida. Eesti videomängu podcastide number 1, meil on number 2. Teine tase. Ja teine tase. Ja põhjus muidugi sai just mainitud ka, 150 versus 300 on ikka sõike korralik vahe. Aga täna on nagu näha nendele, kes ei kuula audioversiooni, siis on täna eriline saade sellepärast, et esimest korda oleme videos. See oli spets minu pärast. Jaa, ütleme jääliselt, täpselt nii. Ma ütlesin, et kui kaamerat ei ole, siis ma ei tule. Sest et see on ainuke võimalus. Yeah. Ja Backerisse paluks kolm kasti Eviani. Ja Skittleseid kõik kollast värvi ainult. Muud tuleb välja. Ei, kõik on nagu vikerkaareks jagatud. Muud moodi ei saa. Muud moodi ei saa lihtsalt, jah. Võt. Aga olgugi, et meil on 150 saade, liigume mööda tuttavaid radasid edasi. Kommentaarid kahest eelmisest saatest kus juures, sellepärast, et siin eelmine kord, kuna me salvestasime teisipäeval, üks kommentaar jõudis siis kohale alles kolmapäeval. Saade number 148, Road to Unner, ma ei tea, kuidas seda peaks hääldama, aga selline nimi on. Ütles, et Margus on lõpuks loodetavasti ajutise bänni välja teeninud, kontorisse veel lubatakse, aga mikrofoni juurde enam mitte. See siis väljendas seda, et Margus oli kuskil taustal ja vahepeal segas meie jutule vahele. Margus on, jah. Margus on eksiili saletud. Kuhu ta läks Ida-Eestisse? Eksiili. Eks on siis mingi Marguse suur kamraad näiteks, kes tunneb puudust nemast? Või? Võibolla tõesti. Äkki tõesti, Marguse suurem fänn, jah. No, ma arvan, et me oleme seda Marguse pännimis nalja ka teinud siin piisavalt selles saates. Vastu tulis see päriselt ka ära teha. Jah, just õpselt, et nalja naljaks, et kaos ikka jaksad. Ning eelmises saates rääkisime, või oli see ka üle eelmises? Me päris täpselt ei teagi. Ühes juba. Neist, neid on nii palju olnud, 150 tükki. Ühes neist rääkisime sellest, kuidas Elon Musk saatis auto kosmosesse. Seal oli üks manneken autos. Starman. Starman. Tegime nalja selle üle, et võibolla saadetakse järgmiseks Tildo kosmosesse. Ja siis Kustu kirjutas selle peale, et me pole selle mannekeni alaosa näinud, võibolla on juba Tildo kosmosesse saadetud. See oleks see vastas tõele, et see spaceship nagu on mingi rakett on nii suur, et sinna võib mahtuda vabalt mingi 120 inimest. Et kui see nagu päriselt launchitakse. Ma ei tea, see kanderakett pidevad küll olema nagu kõige suurem asi, mis on eales nagu maalt üles saadetud selles võttes. Kui nüüd seda auto nagu peale saavad panna. Kas keegi seda Kerbal Space Programmi on mänginud, et mingi jutt nagu oli, et ma ei saanud aru, kas see oli nagu nali või oli see nagu päriselt, et see nagu kogu see Falcon ja see teema on nagu seal sees missiooni täna nüüd. Kas soovab, seda ma ei ole isegi kuulnud. Et see on siis lisapaks selle Kerbal Space Programmile, mis kui keegi tea, siis see on siuke natuke nagu no mitte natuke, ühesõnaga fiksionaalne kosmose simulaator, mis põhimõtteliselt nagu on päris maailma füüsikaga, aga sul ei ole inimesed, seal on sul Kerbalid, siuks väiksed mingid tüübid. Ja siis sa pärise mingi riigi kosmose laevu osi valima ja nagu aga et ma mingi vahe nagu mängisin seda päris palju, kui see Early Access siis nagu mingi enam-vähem oli juba nagu valmis, aga siis minu jaoks just ei puudu sellest, et oleks nagu see story või nagu kuidagi see progressioon oleks seal, et seal midagi nagu oli, aga see oli õudselt keeruline ja väga hästi nagu ei seletatud ja siis sellest eraldi olid veel tutorialid, mis olid nagu sama pikad, et kui sellist asjad nüüd oleks sees, siis ma viitsiks võibolla uuesti mängida. See on isegi vist Xboxi peal väljas ja Wii U peal vist. See tuli tõesti Wii U peal, oota nüüd seda ma tahan üle kontrollida. Ma saaks päris äge küll tegelikult, et ta on nagu piisavalt, ma pole ise mänginud, aga ma olen näinud, et ta on piisavalt süvitsi minev, et sinna võiks küll panna siukseid
reaalelus põhinevaid kosmosemissioone siis... No ma tean, et see nagu pandi, aga et kas see viimane just see Elon Muski teema ka seal on. Aga see on ikka jõhkralt raske, et ma algust nagu liiga väga sellel tutorialis ei süvenenud, lihtsalt ehitsin raketti, saatsin need otse üles, aga siis kui hakkasid nagu vaatama, et okei, et mis siis nagu tegelikult teha, et orbiidile saada ja siis sa pead arvutama nagu seda ja neid nurkasid ja õigesti orbiidile ja siis põletama seda orbiiti suuremaks ja siis jah, tõesõnaga, see läheb väga keeruliseks kindlasti. Kontrollis on viiu peale ta jõudnud, aga ta oli tõesti nagu, see idee oli seal olemas muidugi, aga noh nagu paljud asjad siis ma eeldan, et Switch tappis selle kiirelt ja, tõesti. Selle idee vähemalt kas seal ei olnud mingisugune jama sellest uud öelda nagu, jah no 2K ostis ära just, mis selle keerpalli jah, jah, ostis küll, jah, just UK annab midagi muud peale GTA ka välja. Halbasid maadlusmänge. Okeisid spordimänge. Mikromakseid täis kossumänge. Kosmose heist GTA Online'ile näiteks. Kunagi tulevikus Bioshock 4. Loota võib. Selle aastal Red Dead. Ja ma ei teagi. Mida võt, see on järjekord nagu huvitav asi sellepärast, et rahakaarte, suuremaid rahakaarte, väiksemaid rahakaarte. Nii palju kui mina puutusin kokku, siis hästi palju NBA-ad, hästi palju GTA-ad. Keegi just postis mingisuguse pildi sotsiaalmeediasse, kuidas näidati, kuidas siis selle Rocksteari ja siis Take-Two, need mängude väljalaske sagedus on langenud alates sellest, kui nii-öelda GTA 4 ja eriti 5 tulid välja, et nagu varasemalt nad läsid enam vähem aastas mängu välja, aga nüüd siis alates viiendast on täielik nagu vaikus olnud Rockstari Rainel siis hetkel. Aga noh, see ka muutub peagi, nii et elame näeme. No ega pole ikka vaja, kui sa mängud rohkem sisse, kui sa mängud mängu korraga, et noh. Jaa. Civilization. Süksta asjad on ka tunnendalt. Siv tuli iPadi peale välja, mis on sõrre. Oleks mul iPad? Kas täis hinnaga või mingisugune tüüke jõhkalt kallis? Jah, sest kirjutati, jah, väli küll. No võt. Aga üldiselt on jah, koss ja GTA on nagu tüüke põhiline asi. NBA ja GTA mulle meeldib kakelda. Mafia 3. Jah. Ai. Ja Bioshock Remastered. Okei, see on ka mäng. Pole nagu midagi väga uut, sest... Ei, Bioshock 4 võiks olla küll tulevikus teema. Tegelikult võiks mitte. Lase seeria nagu jääb. Mingi paratamatu tulevik, mis tuleb nii või naa. Aga Ken Levine tegi ju mingisugust mängu hakkas tegema ja mingi aastaid tagasi. Jaa. Sellest kirjutad, et see on mingi põhine... Mingi... Hästi väikse tiimiga. Narratiivsete valikutega põhineb see Shadow of Mordor ja War'i sellel Nemesis süsteemi taab hakendada kuidagi moodi. See on FMV ja... tuleb ja FMV ja virtuaalreaalsus ja siis parim kombo kõik lühendid, mis saab sisse panna tulevad ja mikromaksetiga muidugi, absoluutselt jah, aga kuna me oleme juba mängude lainel siis on päris hea hetk hakata rääkima seda, mida me reaalselt ise ka mänginud oleme, mitte seda, mida keegi välja on lastnud. Ragnar, sina ja mina oleme mänginud Subnauticat. Ma olen ilmselt oluliselt vähem seda mängid kui sina. Ma ei tea. Ma ei tea, kui sina oled mänginud mingi poolteist tundi võibolla. No ma arvan, et see on umbes sama. Ah, okei. Miks sa arvasid, et ma olen nagu rohkem mänginud? Ära ülehindast. Ma ei tea, see tundus, et mulle see oli nii ebiväärselt vähe, et ma ei jõudsin nii vähe ära teha selle mängu. Kus see praegu väljas on nüüd, see ainult PC peal? Ta on Xboxi peal, veel peaks olema seal preview programmis. Ta on minust... Tuli taast algusest, tuli Early Accessist välja. Aga ta tuli PC peal, tulid kindlasti välja, jah. Ja ma ei tükka äge lihtsalt seda. Aga ma ei ole ühtegi videot ega midagi vaadanud selle kohta. Ma tean nii palju, et see on vee all. Aga mis mäng see muidu nagu on? Sa oled vee all. Sa oled vee all. See on otsus mõttes, et ta ei ole päris... Mis oleks nii mängu nimi meelest ära? Minecraft? Ei, see teine mäng, kus sa oled vee all ujud ühe tegelasega. See... Mario 64? Absu. Absu, ta ei ole päris Absu. Aga ta on põhimõtteliselt jah, crafting mäng. Iga parja mäng. Ehitad baasi, ehitad vahendeid, ehitad uusi, mis on õhuballoone endale, et võimalikult palju saaks veeal siis ringi reisida seal, kuna su kosmos läheb kukkus alla, selle tükid on igapool veeal, sa pead neid kokku korjama, pead siis veeolendil uurima, sügaval veeal on siis hästi ohtlikud olendid, kes võivad sind väga kiiresti ära tappa, ja mingi story on ka seal mulle tundub, aga mis peab väga pikalt mängima, nagu siin nagu jõuab. Ta on siis põhimõtteliselt nagu mingi long dark vee alla. Natukene? No mitte päris, vaata, kus sa sured, siis ta nagu
ta ei alusta kuskilt nullist uuesti. Aa, okei. Ta ei ole nagu survivali mõttes. Et see mõttes, seal on save punktid ikka olemas. Et ta ei ole nagu run-based, et on... Ei. Täiesti nagu narratiivne mäng, mis ei sunnisid kuidagi poolele asju jätma. Ja ma olen nii vähe nagu mängid, et ma ei eskanud tema kohd midagi öelda. Välja arvatud see, et ta jookseb väga hästi arvutil, väga hea näeb välja. Ja storyt jutud, nii palju kui su PDA räägib sulle mingit infot ja siis voiceover, see su nii-öelda tehiskaas on selle teeb sulle. Ta on nagu selles mõttes on huvitav, et ta ei hoia su kätte, lihtsalt viskab su kuskile vette. See on otses mõttes, et mine nüüd otsi ja tee, et sul on nagu see väike nii-öelda... see päästekapsel põhimõtteliselt jah, kus on mingi asjad katki ja siis sa saad aru, et noh, nüüd ma pean neid parandama, siis ta kuidagi annab sulle see mingist menüüst leiad, et ah, mul oleks seda vaja parandada, mul oleks seda vaja ja see ongi nagu põnev osa, ta ei ütle sulle absoluutselt, et su missioon on nüüd korjata see, sa oled kapsli peal, vesi on sinu, meri on sinu ümber ja kosmoslaev on siis hävinenud vee peal, mõtle välja, mis sa teha. Sul on vaja esimese asjana teha repair gun. Ja siis selle jaoks on sul, ma ei lähe, toksid kive ja... Tean, mille moodi see kõlab või? No. See kõlab ju täpselt nagu see... No Man's Sky. No Man's Sky. Võib-olla. No, sest, et mis, su kosmos on ajakukkus alla, et sa ei olnud küll vee all. Aga siis sa pidid otsima kõigepealt mingi asja, millega parandada oma see relv, millega sa siit hakata parandama oma laeva. Ütleme nii, kui No Man's Sky oli kõik tühi, siis seal on kõik nagu hästi kirev ilus selline veealune loodus ja flora ja fauna täis, et see on hästi... Aga see on maa loodus või see mingisugune kosmose? Kosmose, jah. Okay. Veidrat kalad, jah. Veidrat kalad, mingid tohutu suured olendid tuleb vastu, mingid... Ma olen mingi gameplayt näinud, et mingi iidne veejumal tuleb sulle vastu, mis niimoodi, see story läheb kuskile hästi kaugele niimoodi sfääridesse. Et tundub tuus, ma mängin põhimõtteliselt, jah. Et ideaalis, et kuigi te olete nii vähe mängida, aga et ideaalis on nagu selline lineaarsem parem No Man's Sky. Tal on potentsiaal kindlasti olla. Jah. Ta on nagu see, kogu see premis on juba selline huvitavam kui No Man's Sky. Jah. Ma algus videot ma ei näinud midagi, sest ma, ta laadis mul hästi kaua, et algus videot sisse, siis ma läksin lihtsalt... See oli nagu korraks ära, tulin tagasi. Frustratsioon lihtsalt. See oli toksisid. Press in two sekundit ma pean ootama. Ma ei tea, mis seal vahepeal juhtus, et kui algus laeb mängu sisse, kas oli mingi video ka või? Ma osalt... Või ta alustas kohe sealt, et sa oled sellest põlevas kapslis? Midagi vist oli. Aga mitte midagi sellest väga spetsiifilist ja pikka ja eepilist. Võibolla teha selline mängija vabadust taotlev crafting exploration mäng põhimõtteliselt. Okei. Aga jah, praegu on ainult PC peal väljas. No jah, Maci peal, aga noh. Xbox One peal on ta ikka seal previews ja PlayStation 4 peale tuleb millalgi kunagi siis, kui ta valmis saab. Võt, siis ma mängisin veel Arctica 1, mis on siis Oculus mäng. Mis on siis omakord 4A Gamesi mäng, kes tegi siis Metro 3 osa, mis tuleb nüüd kes vasti. Kes teeb neljandat osa hetkel? Kolmandat osa. Teeb. Täpselt. Ja see on siis nende esimene ja selline ainuke siis VR-mäng ja Oculus'e peal Oculus Touchiga. Issand, kui hea. Kas see tuli mingi mõnda aega tagasi tegelikult välja? See on, jah, tükk aega juba. Aga sellest ei ole nagu väga palju nagu kirjutat, juba gameplaysid on ikka väga raske YouTube'is nagu leida, et korralik gameplaysid, see on mingi presentation kuskil konventsioonil nii edasi. Aga kui mängid ikka korraliku Oculus'e, ütleme, ja siis Touchi nende komplektiga ja sul on kaamerika püsti ja sul on teatud ala, kus sa oled, siis ma esimesed 2 tundi mängis niimoodi, et kogu keha oli higine lihtsalt, siis sa pead ise ikkagi, noh, ma ei ole vist Oculus mäng kunagi niimoodi, et sellis mängu mängis. See on Arctica, kuidas sa higine olid? No, las ma teletan, ta on shooter. Ta on täielik shooter, selle mõttes. Tapad mingid mutante, tapad mingisugus sõdureid ja nii edasi, nagu metrus põhimõtteliselt. Aga kui ta oleks tavaline shooter mäng ilma VR-it, siis ta oleks maailm kõigava mäng, mida keegi ostaks. Võtta, see on minu mõelest, see on kõik need VR-mängud, et ei, see on VR-is, see on hullult äge, aga noh, kui teada, siis VR ei oleks, ma ei teaks, ma viitsiks seal mängida. Nagu keegi ei teeks sellist shooter, et ütleme 60 euro väärtuses ja paneks tiimi. Aga kuna ta on VR jaoks ehitatud, siis ta töötab. See oli see, kui sa vahepeal sõitsid liftiga ja siis tüübi tõnis... Ta kestab mingi 6-7 tundi, eks siis full game täielikult. Ja see, kuidas sa saad nagu ise... coverisse minna vastast teest, ise pead kükitama nagu ja kus füüsiline tegevus on juurde läheb, see on lihtsalt niivõrd joovastav. Sa peaks see uues mängima vaata, siis oleks meeritavalt. No jah, see tunne, kui sul on tüüp näiteks... Pakun välja, järgmine kord, kui mängid võtta läpakas, mine sinna Lasnamäe sinna kuskile tühermaale ja siis mängi seal seda. Ja mul on mingi läpakas, kus on mingi 1070 sees.
äkki läheb vairaliks video. Jah, kohalik asja näeb, mõtlen, et teeb mingi trendi seal nagu rocki. Ei, mul on siis video isegi olemas, et ma võin seda pärast näidata, et see on nägi päris halb välja. Alguses võttis hästi kaua nagu aega, et harjuda sisse tulistamisesse, aga kus sa kätte teile saad, see on samasugune joovastus, nagu sa mängisid tuumi põhimõtteliselt. Jooksad ringi, tulistad kõike ja sul on mingi vastane kuskil kassi taga ja sa võtad kaks relva korraga, lähed talle kuulid pähe umbes. See on nagu nii väga mõnus tunne. Et kas on mõrva simulaator? Mm-hmm. See on mingid näotud sõdurid. See muudab sind vägivaldsemaks. Ja, ma ei tea, kas sa oled näinud seda Black Mirrori osa, kus on täpselt see. Ei ole. No, tulevast juudiste valguses, jah, kas sa tunned raugematud soovi tappa ühtäkki? Oh, jah, okei, seal on mutandid ka, mis on nagu okei. Et siis mutandid saab alati tappa ja ima, et sa peaksid ennast halvasti tundma. Toho. See on nagu õudusmomendid ka, kus kõik läheb kott pimedaks. Ja mingi modaanid hüppavad sulle näkku, et see on see, kus lihtsalt ehmatad täiesti segadeks ennast. Sest noh, need on ka sellised asjad, mis töötavad, vaata nagu mingi ajane, vaata, kui sa piisavad palju neid mängid, siis see mingist hetkest lihtsalt, noh, see ei toimi enam. Nojah, lihtsalt, kuna ma olen nii sügavalt olnud pettunud viimastes VR-mängudes, mingi, Subnautica on ka tegelikult VR-is olema, mis te peaks proovima. Aga Inpatientid mängisin, see on nii üle sitte. Paulus välja sest, see oli halb. Aus! Väga halb. See oli VR-demo siis, kui PlayStation VR esmakordselt välja tuli, kestis poolteist tundi ja ma ütlesin, et see ongi kõik, see on mäng, mida reklaamisite. Aga mängis Nordicat, see oli see nagu full game, lihtsalt gameplay, kõik töötab, kõik osised on brilliantselt välja heidatud, see oli väga. Mm-hmm. Väga mõnus. Mida ei saa öelda Kingdom Come Deliverance kohta. Milline üleminek! Mis on nagu nii bugine. Nii katki ja nii FPS lihtsalt kõrgis aga see jookseb tõesti lambisest kõrgusest ülima madalikuni. Ja nii laenates väljendit meie lemmiksaidilt polygon problemaatiline. Problemaatiline. Aga samast on tore RPG. Ma olen ka kuulnud nagu väga palju erinevaid asja, et ühes kuidas räägitakse, et ta on nagu jah, nagu hästi tehniliselt katki, aga see, et ta nagu, et ta üritab seda kuidagi ajaloolist realismi tabada, et ta nagu kohati tabab seda. See on mingi siuke asi, mis on tehtud täpselt sellele Eesti mingisugune suur osas kene mängijatest on täpselt see, et ei, ma tahan, et mängud oleks võimalikult realistlikud, ma ei taha, et seal oleks mingit lõbufaktorit, seda ei tohi olla, see peab olema nii realistlik kui saab, hall, ja siis, aga samas kõik peab olema hästi avatud, hästi palju süsteeme peab olema, ja siis mida sa pead mikromajandama seal. Hästi palju valikuid. Hästi palju valikuid kogu aeg ja siis, noh, põhimõtteliselt natuke jah, pead kannatama kogu aeg. Ja siis õudsalt masinat nõudma ka, et see on oluline. See peab olema, mingi asi peab olema, mis õigustab seda, et sa ossid selle 1080. No mina mängin 1970 peal. No, kelle viga see on, eks ole? Keeresin kõik põhja, mis ma sain, et siseruumides on kuskil 60 FPS, on okei, lähed välja, see on 30. Ja tuleb välja, et see on kõikide kaartidel umbes niimoodi. Ei, see vist ongi, et aga ma natuke ka lugesin selle kohta, et see kuidagi järsku lendas nagu igale poole ja siis ma sain aru, et lihtsalt sellepärast, et Kickstarteri asi, mis ka nagu välja tuli ja see suhteliselt ambitsioonikas Kickstarteri. See on väga ammu, kui see Kickstarter oli. Aga need probleemid nagu tundusid mulle nagu huvitavamad, et vähe sellest, et ta lihtsalt bugine on, et siis on see sama see Witcheri probleem, et kuidagi kõik on ainult valged härrasmehed seal ja siis siis mis see teine props oli seal? See naistega skoorimise süsteem, et kuidas sul on see... See ei ole mul veel õnnestunud. Ma ei tea, mis see sinu kohta ütleb. Vaga mängus. Ma ei ole mängus selleni veel jõudnud, et hakkab naistega skoorima. Liiga pugine. Ei no, ma ei tea. Raunar kutsus talle steidile. Ajaloolises mõttes, jah, seal võibolla peaks siis olema nüüd, kus on teatud uudised tulnud, mis moodi meie ajal tegelikult välja näeb, peaksid olema jah, rohkem selline sega rasse seal, aga noh, ta on loodud klassikalises nägemuses nii nagu kes kõige oli. No, jah, ja seal lihtsalt asjale andis tuld see lead-designer, kes purusumis järgiga ringi käis ja siis Gamergate'i teemadel kõvasti sõna. Seal ühe oma sound designer või kellegi siis lasid lahti, kes andis... See oli Subnauticas, jah. Oli, see on ka veel okei, siis ma olen ka mitte asja korraga segama. Igatas, kõikide mängude puhul on keegi, kes on halb inimene, mis tõttu tuleks seda mängu osta. Miski pärast nad tulevad kõik nagu sellised samas kandist, vaata. Nagu... Tšehhi, Poola, kuskil. See, mis see oli, see kuradi... Mitte koolitulistaja mäng, aga see... Hatred. See oli ka Poolakas. Kas Poolustale ei olnud ka mingi Ida-Euroopa studio? Ei ole. No võimalik. Sest on jäänud... Peidr nagu raha mängude puhul, mis nagu reaalselt ütlevadki oma reklaamikampaanis otsa ära, et me taotleme ajaloolist realismi nii-öelda ja siis neid ikka nagu loojad süüstatakse nagu seksismis ja nii-öelda rassismis,
et noh, jah, keskaegne Tšehhi oli vaieldamatult enamasti valge mehe pärusmaades suhtes ja ta oli mehe pärusmaa. Asjatund on rääkinud. Postal on Arizonast. Peaaegu Poola. See on Ameerika Poola. Eks oli Poola emigrant, kes tegi selle? Suure tühi. Mind see nagu mängu mängides ei häirinud. Häirisid ikkagi need bugid ja see, et graafika lihtsalt ei tööta. Isegi kui sa paned low peale, et lähevad asjad väga katki kiiresti. Aga süsteemi mõttes on ta tore. Peategelne lihtsalt mingi sepa poeg, täiesti nonsense tüüp, kes ei ole oluliselt, kui oluline inimene, ta ei ole kangene mitte keegi. Mm. See on kui huvitav, kus vaad, kus sa tõuseb kuidagi redelil kõrgemale. Mm. Ja võitlussüsteem mulle päris meeldib. Ei ole lihtsalt see, et sa võtad mõga kätte ja lööd. Mm. Sa pead lihtsalt blokkimist jälgima, löömist jälgima, sa pead vaenlase liikumise suunda jälgima, oma löömise ja liikumise suunda jälgima, kuna sul on see selline mingi kuus joont on vastase peal, siis selle järgi vaadate, kuhu poole see lööd ja kuhu peale tema lööb. See on nagu For Honor. Veidikene keerukam kind For Honor süsteem nägi veel. Aga ta on kolmand sisiks, mitte FPS. Ja. FPS? FPS. Täiesti okay. FPS. Ja hobustega seoses on see, et alguses meil on hobustega sõita, vaata, perki pole. Mm. Aga ma lõin rusika kui hobust vastu tagumikku. Mitte, mis hobused teavad siis, jooksevad ära. Ma ta nagu ajaloolises võitmes on, kui sa räägid, et me üritame nagu hästi ajaloolisest täpselt, et ei, me üritame olla ajaloolisest täpselt, et me ei saa ikka nagu värvilisi inimesi sinna panna, aga selle eest need perkid ja igasugused see süsteem, et see on okei, et see RPG-endus nagu, et vaat see on, ei pea väga võtt nagu. No jah, aga kui sa nagu linnas lööd hobust vastu tagumikku, siis tulevad kohe sõdurid või kas su kas siis vangi või siis löövad sind veriseks. See teadab su rahule, siis tuleb teada, et mine oma ema juurde, kes sind tervis. Sa lähed oma ema juurde, kes ütleb, et ah, poiss, kus juures tegelased, põhianimatsioon, mida tegelased teevad, on käega niimoodi. Ah, mis sa plärad? Täpselt see sama. Tüüp räägib mingi, et mul ei ole vahe vange. Ida-Euroopa. Sama kand neid. See on nagu, see on mingi tujurikku ja nalja ka ühes. Ja, tegi sama asja. Aga ma vaatsin natuke neid screenshotte ja mulle nagu selles mõttes tundus küll, et nad kohati, noh, nagu Witcher ka, et veits tabasid seda olustiku, et kuidas tavaliselt nagu USA nendes, see on väga sõike spetsiifiline asja, et sul on mingisugune maa, noh, muda tee ja mingi külavahe tee ja siis oli ehitatud kuidagi nagu siin, et seal oli nagu kraav ja siis oli mingi maja oli seal nagu ääres või mingi laut või mingi, noh, hästi väikeste akendega, et see ei olnud nagu kuskil, et kuidagi see paigutus, vaata, mis tekib nagu eska, et sul on nagu see taluhoov on, vaata, nagu tekib sinna sisse ja siis sul on nagu tee äärest niimoodi jookseb. Et mingid siuksed asjad olid ja noh, Witcheris olid nõges ja põõsad, mis mulle... Jah, see on nagu Witcher võibolla ka oli see mäng, mis tabas nagu seda nii-öelda keskaegset miljööd väga hästi. Või noh, seda Ida-Euroopat nagu selles mõttes. Jah, just täpselt Ida-Euroopas sellest keskaegset külaolust, kui sa lähedki sisse ja sul äkki on mingid majad, inimesed teevad omi asju ja... Või nagu Alan Wake'is mulle väga meeldis, et seal olid need terassitoolid, vaata need täpselt need valged, need plastmassist. Nagu igas Soome mökkis on ikka nagu selles mõttes. Olustiku tabamine. Jah, et... Ei, ta on selles mõttes äge veel mängima, kindlasti panen teda edasi, sest ta on katkine, aga ta on... Paned edasi, jah. Ta on ilus mäng. Sul ei ole see perki ju veel. Veel ei ole, jah. Ta on ilus mäng, ta... Sul on piisavad perki veel. Ütleme, kombat on väga tuus ja story on selline väga, noh, ütleme, tavalise inimese tõus siis kõrgema. Ta on täis hinnaga mäng praegu, kui nagu ostad. Ja ta tuli ka vist igale poole välja. Välja arvatud Switch on ju põhimõtteliselt. Jah, ja ta on igale poole tõhvist sama kõitki. See on nagu võrdsus. Aga seal vist oli see asja, et see jooksis selle CryEngine peale. Ja CryEngine asjad vist alguses, noh, siia mõni kõik, mis tulnud on selle uue peal, see mäng, mis oli ka, täna ei tule ükski nimi mõelda. Homefront. Homefront. Yeah. Ja see oli ka ju täiesti katki, aga nad tegid korda selle lõppkokkuvõttes. Et noh. Et seda on ka nüüd patchi juba täiega, et lubavad siin uusi patchi. Mul on viimased paari päevaga tulnud juba nii viis tükki vist. Aga no jah, eks see on lihtsalt väike stuudio ja võib öelda, et siis nagu peab andeks andma kuidagi. Et kuna pole nii palju raha ja nii palju inimesed seda teha, aga oleks nüüd veel oodata siis. Võib-olla. Võib-olla. Siis mängisin The Fall Part 2. Mis asi see on? Ma mõtlesin, see nägi ilgelt kole välja. See on väga hea mäng. Aga see nägi ilgelt kole välja. See on kuidagi seotud selle Gillian Andersoni seriaaliga. Ei, ja see pole seotud selle Tarzan Singi filmiga The Fall ka. Ega on Gillian Andersoni seriaaliga. Millest ma pole siia kuulnud, see asi on olemas. Tagasi mängu juurde. Esimene osa ilmus kuskil mingi 3 aastat tagasi. Ja lubasid, et teevad teist osa ja siis lõpuks tuli. Esimene osa oli... Ta ei ole kole, ta on lihtsalt
omapärane. No. Stiil on selline. No jah, okei, okay, hea küll. Vaata, on hästi, hästi, okay. hästi laheda. Mulle ei meeldinud. Laheda storyga ja laheda ütleme, disainiga ja sellise mehaanika valikud on ka päris, päris huvitav. Põhimõtteliselt sa oled nii-öelda robot rüü, kelle sees on või ei ole inimene, kes on teadusetu ja sa oled nagu AI, kes siis üritab seda inimest päästa. Aga see on tegelikult siis esimese osa plot, et esimese osa lõpus toimus see twist ära, et teine osa jätkab selle juures täpselt samamoodi. Mm. Võibolla ainuke miinus selle juures on see, et ta on täpselt samasugune kui esimene. Eks siis kontrollid on täpselt sama, ütleme, vildakad veids. Yeah. Ja raskesti on juhitav. Eriti kuna sul on, nagu, ta on külgvaates ja sul on relv, kus on see taskulamb küljes ja sa pead keskkonna peal nagu suunama valgust, seal sa näed mingisugused täppe, mida sa võtad nagu highlightida ja seal siis nagu nuppe kasutada. Mm. Ja tihti peale selle sinne peale suunamine on niimoodi, et mine hulluks ja reitskuitid ära. Aga story oli hea ja see on nagu põhiline minu ajaks ja see soovitan seda esimest ja teist nagu proovida. Mm, okay. Ja Hans Jodani mängisin. Hästi vähe. Ma olen korras selline surmajärgse keelist nüüd. Aga kui ma vaatasin, kuidas siin Twitchi kuulsused, mingi Shroud ja umbes üks tüübid mängivad seda, siis mõtlesin, et proovin ka. Aga ta on beetas nii kui nii. Mm. Praegu on test serverit mäng pole ise väljas. See on siis Crytekki tagasi tulek nii-öelda. See oli ka vist klassipõhine, eks ole? Või kuidas see tõetse? Ta on põhimõtteliselt Battle Royale mäng. Mm-hmm. Ta ei ole klassipõhine. Okei, okay, sa saad jah raha eest endale relvi juurde osta, tegelased juurde osta. Aga põhimõtteliselt see on üks tegelane, kas mängid üksi või mängid kahekesi sõbraga või siis suvalise inimesega. Su eesmärk on leida üles üks boss, kes on ühel sinu kaardil ja ta ära tappa ja siis minna extraction pointi ja ära põgeneda. Sinu probleem on aga selles, et seal on ka teised mängijad sees. Kõik mängijad suunduvad sama bossi poole. Ja kui sa tahad jõuda selle bossi juurde niimoodi, et võtad sealt selle pearaha nagu ära, sa võid kõik teised kas maha lööma või enne neid selle kätte saama. Titanfall 2 see põhimood oli, mitmikmängu mood oli midagi sarnast kui nimest. Kus juures jah, see tuli mulle ka meeldi, kui ma mängisin. Jah, põhimõtteliselt jah, midagi taolist. Aga seal on nagu mingid elementid juurde pandud, et see, ütleme, tunnistamismehaanikud on first person mäng, on niisugune aeglane, kuna see on selline, et vana aeg ja seal on mingi taustpandi töötu ka, et mingi epideemia liigub ja inimesed on muutunud koletisteks. Jah, seal on see NPC-id on siis mingid koletised ja nakatunud koerad tulevad sulle kallale, nakatunud mingid mesilased tulevad sulle kallale. Esimene kui saingi surma umbes niimoodi, et mesilaste para tuli mulle peale. You are dead! Oh, kas sa ikka karjusid, et oh no, the bees, not the bees! Not the bees! Yeah. Aga ta on hästi, hästi lõbus, eriti selle koha peal, et sa tead, sa veidi jõudnud bossini, sul on nii-öelda dark vision umbes nagu selles Dishonoredis, et mis suunab siin nagu siis juhtlanga juurde, et sa näed mingid alla mingid sinised valgustäpid kuskil kaugus paistavad, siis Dark Visioni kaudu lähed siis aina sinna suunas. Lootes, et sa sattusid teiste mängite peale, kuna võivad sinna ära tappa, siis mida vähem on mängijad, seda rohkem on võimalus, et saavad selle bounty endale, saavad siis koimine sellega. Ja võibolla lõpp on kõige lahedam selle matsidel on see, et kui sa selle bossi maha lööd, minu puhul oli see Amblik näiteks, seal on mingi Butcher ja mingi Amblik ja mõni on koos, löötab maha, siis sa saadad selle Amblikku põrgusse. See põrgusse saabine võtab päris kaua aega. Probleem tekib sellest, et kõik teised mängijad, kes on veel elus, näevad oma kaardil põrgusse saatmise kohta ja hakkavad sinu veel suunas tulema. Ja sinna peab seda kohta kaitsma, ehk siis kõik teised mängijad ära tapma, nii kaua kuni see põrgusse saatmine läbi, võtad bounty ära, lähed extraction punkti. Yeah. Aga sa võid selle nagu surma saada. See meenutab jälle seda The Divisioni, see Dark Souls. Jah, põhimõtteliselt jah, põhimõtteliselt midagi taalist. Ta on nagu erinevate osistega, elementidega kokku pandud ja aga näeb väga tuus välja. Aga kui suured need tiimid on või kui palju rahvastel korraga on? Ongi, kahesed meeskonnad. Aga korraga serveris? Korraga serveris, jah. Mina sest aru ei saanud, sest seal ei ole ühtegi indikaator, mis ükkaks saata sulle. Et ma olen teiste mängi vaadanud, ütles, et oli 10 inimest, aga ma vaatasin ka mängus, et seal ei ole kuskil, et seda vaadata palju vastas meeskonnas inimesi. Aga seal on üks suur kaart või rohkem kaarte või üks kitsamad või kuidas? No, sõltub moodist, aga no, praegu oli jah üks suur kaart, kuna ta on mingi alfa või midagi laadse. Aga kui see välja tuleb, kas selle tuleb mingi story? Ma ei ole nagu neid, liiga väga, et kas tuleb ainult see mitmikmäng või on... Ainult mitmikmäng, tõenäoliselt. Mingit story, ma ei usu. Võibolla tuleb mingi single player osa, mis on päris hea, et sa ei pea kui teiste mängite vastu võitlema, aga ma arvan, et teab ikkagi mitmikmängus puhtalt. Okay. Et selles mõttes eriti tal on alguses võidab sulle kohe kasutada kõrra lappe, kuna seal on see... Mis kuidas see on? Bilaunar... Biauraalne. Täpselt. Binauraalne. See heli. See heli. Seal on audio. Ja heli töö on tõesti võimas, sest seal on see, et näiteks kui sa lähed kogemata varese parvest liiga lähedalt mööda,
hakkavad karjuma, tõused õhku, siis kõik teised mängid, kes on läheduses, näevad sind seal ja saavad sind, noh, põhimõtteliselt maha lasta. Plus sa kuuled kauguses, et kuskil teised mängid kaklad oma vahel, sa lähed ringiga neist mööda ja nii edasi. Aga ta on hästi selline, kuidas nüüd öelda, sul ei anta vahendeid, et sa saaksid kuidagi asja väga lihtsalt läbida. Kõik on lihtsalt, oma sinnud pead, sina jälgid, mis toimub pillikult edasi. Näe, no, aga lihtsalt... Cool. Kas selle beta puhul muidugi ilmselt on raske öelda, mis sa arvad, et kas praeguses seisus, kus töötavad sisuliselt kaks mitmikmängu ja siis noh, teised nagu veits vähem, et on see siuke asi, mis võib tulla mingi niši nagu tekitada sinna vahele? Jah, noh, ta võib surra nagu see Evolve põhimõtteliselt. Ta võib ellu ajada nagu Siege. No ta tundub huvitavam kui Evolve muidugi. Siis on nagu pikemas mõtsed. Jah, et pigem... Ma ei näe, et sinna võtu masside viise nagu Fortnite või siis PUBG hakataks mängima. Seda ma ei näe. Okei, aga noh, jah. No parem, kui ta... Kui ta niulust ei lähe, kui nendel teistel kõikidel asjadel sinna. Ja ta nagu piisavalt omapärane. Seda nagu reklaamib ka, et see on nagu vanaaegselt lahetud relvad ja nii edasi. Ja need kõik kollid meenutavad mingi Resident Evil 4 kolle näiteks ja kohati Resident Evil 7 kolle. See on nagu mashup. Teistest mängudes, mitte niimoodi parematest mängudeks, sest lahedad elemendid kokku on, mis on teiste puhul meeldinud. Et võib kahe keseni veel, ma olen tuusem huvitavam seda mängida. Aga ei tea, vaatame, mis, ma ei tea, mille see täpselt välja tulebki, et pole vist isegi veelnud seda. See aasta vist ütlesid. Oli, okei. No, siis saame näha, kas see nagu kuhtub kiiresti nagu Sam Worthingtoni karjäär, millest me varasemalt rääkisime. Ei olnud pärast avatari. Või jääb püsima nagu Justin Timberlake. See vana Eesti vana sõna, et kaob sama kiiresti nagu Sam Worthingtoni karjäär pärast avatari. Ja see oli jah, minu mängudega kõik. Kui sa juba mainisid PUBG ja Fortnite, siis ma mängisin PUBG ja Fortnite. Wow! Üle pikka aja mängisin mõlemat, jah. Kusjuures ma avastasin, et Fortnite'is on see meta nagu jõhkralt muutunud või nagu see ehitamine on seal nii teemas. See kõrdi viimaste nagu noh, kuna ma ise ei ole veel sinna jõudnud uuesti, siis ma vahel vaatan neid inimesi edasi, kes mind ära tapavad ja siis vastavalt vahel ka edasi neid inimesi, kes neid ära tapavad. See nagu see viimased on mingi sellised viis kuni 10 inimest on nagu need jõuavad sinna ringi sisse ära ja siis jõhkra suure kiirusega ehitavad enda kuridi tornid valmis, nagu need seinad kerkevad nagu mingi sekundit. Aga see on asi, no ma mängisin päris ammu, mitu kuud tagasi tegelikult Fortnite. Ja siis see oli asi, mis mulle ei meeldinud üldse seal, see kuu ehitamise asi. Ja mulle ka mitte. Et esiteks ta oli kuidagi ebamugav, kuigi ma mängisin arvuti peal, kus see peaks olema just kui nagu lihtsam, et sul on hiired ja värgid. Aga ikka kuidagi see menüü tundus ebaloogiline. Ja siis oligi, nii palju kui ma olen vaadanud nagu igas neid raunde, siis lõpuks need, kes võidavad, see ongi see, et tüübid ehitavad nagu mingi mitu torni või mingi mitu kindlust ja siis käib seal nagu mingisugune jeblamine. Et see ei ole nagu minu jaoks fun, et see on võibolla, kui sa oled väga nagu Minecrafti sõber või mingisuguste siukeste craftimise asjade sõber, et see võibolla tundub loogiline, et oh, et ma saan ühendada kaks oma rõõmu. Aga mulle kuidagi pupku tundub nagu nii palju puhtam, et sul ongi nagu see, et siis okei, et see on teised võimalused muidugi surma saada. Siis sulle peaks Hunt Show'd on ka meeldib, see on ka puhtam. Puhk on näeme nagu vaba sellisest nagu liiksest nagu klatterest, et see Fortnite'is ehitussüsteem tunnub mulle ka. Sa pead majandama mingisugused ressursse siis, otsima, et see tulistamine kui selline mulle Fortnite'is ei meeldi. Kas nad seda on nüüd muud? Mingi hetk nad lubasid, et nad teevad seda ringi, aga... Ma ei tea, ma ei oska nagu, mul ei ole seda võrdusmenti, sellest on nagu nii suur pausalt. Minu arust on nagu see tulistamine on okei, see mäng isenesest on lõbus. Ühel hetkel ma leidsin kohe alguses, leidsin raketi heites, lasin esimese tüübi kohe selja tagant surnuks sellega. Aga üleüldiselt, miks me eelistan PUBG on see, et Fortnite'is ei ole veel kunagi tekinud seda, et sellest nagu konkreetselt pinget, et oled kuskil nurga taga ja siis keegi tuleb. Kõik on nagu sellised multika tegelased, et noh, et vahet ei ole. See isegi ei ole nagu see, aga mul kuidagi jah, nii vähe kui ma mängisin seda, okei, mis oli mingi võibolla alla 10 raundi, aga mul ei kogu aeg nagu mulje, et ma ei tea, et mängus on nagu midagi sellest, mida ma nagu ei tea või et noh, et see on nagu kuskil nagu mingi kaugem mingisugune meta, et ma peaks nagu nii palju seda mängima veel, et aru saada, et olla nagu seal kuskil, kus ma oskaks nagu ennast kaista või teha või kuidagi vaata PUBG's on kõik nagu, et isegi kogenud mängija, et sa võid mängida mingi mitu seda tundi ja keegi mängib 4 tundi, aga ta lihtsalt oskab näiteks tulistada, oskab hiirt kasutada ja siis tal on ikkagi nagu võimalus, et selles Fortnite'is, et sa pead võibolla nii palju teadma sellest metast ja sa pead kohe nagu minema hoopis teistmoodi sisse sinna, et sellepärast, ma ei tea, minu PUBG on nagu ikkagi
kasutajasõbralikum, et sa ei saa Puki kohta muidugi öelda kasutajasõbralikum. Fortnite on rohkem kasutajasõbralikum, selles suhtes sa ei pea seda ehitamise osa tegema tegelikult. Aga sellega on lihtsalt see, et sa pead, kui sa tahad nagu võita vaata Pukis, sa pead lihtsalt hästi mängima tegelikult nagu in the end. Pukis sa pead sihtima ja tulistama. Et ta on ikka, et üks on nagu shooter ja teine on nagu mingi shooter mingi base management. Shooter plus Puki võiti sõltu sellest, kui kiiresti heitad seina enda ette. Jah, tõsi. Ütleme nii. Et ainuke asi, millest ma Pukis vahest või noh, võibolla see rikuks ära kõik, aga oleks tuus, kui oleks mingi lõksusüsteemid. Et saaks kuidagi nagu mingid, kas miinid või lõksud, aga et kuidagi, mis oleks nagu miinid oleks päris hea. Jah, et need ei saa olla ka nagu liiga nähtamatud, aga vahest nagu mingites situatsioonides oleks siuke, et see oleks hästi piiratud või kuidagi, et samas nagu obvious mõnes mõttes, et sa pead nagu natuke vaeva nägema või no, et sellike risk reward oleks. See mängu looja ise on ju militaristliku taustaga nagu lapsepõlve mõttes ja mäng ise nagu militaar shooter, siis on, oleks nagu loomulik, et seal on miinid ja ma ei kujuta ette, et ma arvan, et nagu see miin, see tõmbaks selle liige tasakorrast välja, aga mis seal võiks olla, on see, et sa paned nööri ja kellukese enda selja taha. Maja ümber näiteks, kui sa lähed maja nagu luutima. Näe, et see saaks kuidagi, et mingisugune siuke väike asi, et pink ruumi asjad läheks. Ja et kui sa oled hästi vara kuskil mingist tühjas kohas, et sul oleks nagu midagi teha, nagu et päris MacGyveriks ei saa minna, et või Home Aloneiks nagu, et aga mingisugune väike paned jõul lehted maha. No, mingisugune asi võiks olla, või see, et sa paned nagu mingi granaadi juks ja võib-olla seda ukse lahti, siis mingi võib plahata. Jah, või et mingi relva puubi trepid ära nagu kuidagi. Aga see peab olema nagu siuke asi, et mida on võimalik vältida, kui sa oskad vaadata. Sest et jah, muidu on see, et sa ei julge nagu, sa ei hakka üldse luutima või sa ei lähe majandasse sisse enam siis. Et see rikub nagu selles suhtes ära. Ja Fortnite ei ole mitte ainult ju ehitamine, see on need lõksud ka ju tegelikult. No see on, jah, sa saad, jah. Aga ma ei ole näinud nagu väga kedagi kasutamas neid. Tõsi. Ma ei tea, viimases highlight reelis oli, jah. Ma ei tea. Kodakooma see, et see on nii harve, saadab highlight reeli. Noh, jah. See oligi tüüpi, et see ehitas maja endale, ehitas ülemisele korrusele relva maha meelega, vastan tuli sinna üles, siis ta kaotas selle põrand alt ära, tüüp kukkus alla ja siis tekis lõks, tapsid ära. Mina olen see, kes vahest siis, kui nagu loodid palju ja tegelikult on juba nagu hilisem mängu osa ja ma satun kuskile, kus on asju palju, siis isegi kui mul relvad on olemas, siis ma võtan kõik kuulid ära, kõik ammo nagu korren ära. Isegi kui mul seda ei ole vaja üldse, siis ma korren kõik ära, kui vähegi võimalik on. Siis keegi tuleb, siis kisse ei jobu oli. See on päris hea tegelikult. Päris hea tõesti. Ja pärast kuskil tropid, jah, suvalises võsa juures. Aga nagu majadest majadest teed tühjaks. Jah, jah, tegelikult see on päris hea, see on päris hea. Ja siis kui vaja, siis käid mitu korda. Jah. Iga või kõik kapteetid lihtsalt. Väga, väga järepidav igatahes. Jah, jah, jah. Ja siis keegi avastab, et kurat, miks see põõs on? Raksa nüüd üks, ma ei lähe seda. Jah, ei, ei ole ära. Mõnes mõttes Pukis ju võiks olla see, kus sa jooksed mööda, et platsi kuskil puju ääres on mingid relvad või kes see platsi on. Aga see jälle nagu mõnes mõttes, vaad selles uues kaardis on. Seal vahes. Jah, et seal on mingites sükkestes subamates kohtades ka, aga mulle nagu mõnes mõttes meeldib, et ei ole, et siis sa sa võtad tüübid ja jää kämpima nagu sinna ja siis sa kasutad puud võibolla nagu varjumiseks no, või noh, nagu niimoodi, et no praegu on ka pigem see, et nad on loogilistes kohtades. Jah. Kui sa jätad keset põld või kõrbelist näiteks, siis on see, et siis on loodud mingi suvaline süsteem, et praegu nagu kindel süsteem. Ja noh, hoonetes jah, sa lood nagu sellised pingelise olukordiga, et kõik teavad, et seal on asjad, siis kõik lähevad sinna ka. Sest muidu ka tüübid nagu lihtsalt, et sa ei lähegi, võibolla ongi siuke strateegia, et sa ei lähegi majadesse sisse, et sa kammid mingi puu alus. No jah, Puki ju peale loogika ikkagi seisneb selles, et sa käid majades. Ja peamiselt surmad tekib majades. Rääkides surmades, siis mängisin CSGO'd. Sain surma! Ja siis, let's go! Delete! Ei, ma jätsin alles ta. Aga kuna oli illuti soodukas, siis mõtlesin, et võiks ju olla igaks juhuks olemas. Ikka. Ta libraris ka. Saan aru, et aega on üle, sest need 40 mintsalised roundid, et ja, ikka... Jah, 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 jah. Sul pukka on. Gigabaitides. Pukka? Mitte pukka, vaid CSGO. Jumal, mina ei tea. Ma ei vaadad seda. Mõtle, kui vana mängs. Vähe. Floppile mahub. Ma otsin hiljem, et ma olin nagu... Seal on nii üks kaart, ma saan aru. Ma olin suures segaduses ostnud ka selle Orange Boxi. Meeltesegaduses. Suures see Orange Box on üks asi, mida ma olen mõelnud, ma olen aastate jooksul nagu vaadanud seda ja
nii siis, noh, pigem mõistlikum tänapäeval ikkagi vaadata sellest Steam'i library's mõelda, et peaks tegelikult uuesti läbi tegema, sest et sellest, kui ma tegin, on nüüd siis 11 aastat või 2007 tuli või? Et siis kui see Xbox'i versioon tuli, siis ma selle läbi mängisin viimati kõik Half-Life 2 siis ja episoodid ja kõik see, et võibolla oleks nagu tuus. Muidugi veel sürrim oleks mängida Xbox'i peal ja siis minna vaadata, kuidas Team Fortress 2 Vanilla on tänapäeval. Jaa, ma võibolla isegi tegin seda mingi paar aastat tagasi. Ma tean, et siis kui ma mängisin, see ei olnud nagu 2007, see oli tunduvalt mitu aastat hiljem, siis nagu see player base oli ikka päris korralik. See on, kus Kotaku ei kirjuta mingi eelmine aasta või millalgi, et sellel ongi nagu mingi baas. Ja noh, mängibaas mingi tüübid, kes mängivadki seda lihtsalt see konsooli versiooni siia mõne, sest see on see pure. Aga ma sellest väga pointi ei näe või noh, et kas arvuti peal sa mitte ei saa suhteliselt easilt tekitada endale sellest serverit või? Ma arvan, et saad küll tegelikult, jah. Raudselt kuskil on. Kui WoWis tehakse mingi vanilla, siis saad sellest Team Fortressist ka. See kõlab nagu küll mäng, millel on nagu sellest kogukond, kes tahab seda nii-öelda algset asja saada. Isegi mina tegelikult võibolla, vaata, et ta oli nii kiire, et tänapäeval nagu masinetel oleks ka nagu nii hea sellis mõttes, et sa lihtsalt puudid selle üles, lendad, võtad oma tegelase, need, mis seal algus oli, mingi 4 kaarti või midagi sellest. Suhteliselt väiksed, kompaksed kaardid ja raundid olid kiired, et see oleks päris tuus. Jah, mis ka mitte. Ma ei tea, kas keegi viimasel ajal üldse seda nagu Team Fortress 2 kui sellist nagu tänapäeval on. Siis kui ta tuli veel. Ei, aga nüüd. Aga ei, see iluti mitte. Mingi aasta aega tagasi äkki või proovisin korra ja siis see mis mäng see on? Põhimõtteliselt küll, et ma ei saanud aru, mis mängu laad see on, mis kuridi kaart see on või mis tegema peab, et see kõik oli väga-väga teistmoodi. Kõik on uueks saanud kuidagi, jah. Aga seal ikka mängitakse. Jah, ikka see on väga-väga pop mängijad kohalt. Rääkides uueks saamisest ja popidest mängudest, siis Brothers A Tale Of Two Sons läksin tagasi, see on nüüd see Xbox One versioon, mis on pisut ilusam kui see eelmise generaalse. Tegid remasteris. Minu mõttes tegid sellest remasteris. PC peal on kõige ilus. Hei! Mis sa hakkas? Neljas aasta oli tist. Minu mõttes tegid jah, see on Game Passis oli saadaval, kuna ma nagu maksan selle eest, mõtlesin, et vaina. Saa ka, jah. Jah, ma ootan Sea of Thieves'i. Just Sea of Thieves'i. Plus siis me mäletame, ei, see oli jaanuar, see oli mingi ühe jõurtsi eest. Ma ka tegin selle mingi hetke hästi odavalt ja siis ma olen Xboxi viimasel ajal pannud tööle viimased pool aastat lihtsalt selleks, et see on parem Netflixi masin kui PlayStation. No vähemalt midagi. Aga mängisin koos tüdruksõbraga niimoodi, et ühe pulli peal, pool pulti minu käes, pool pulti tema käes ja siis me niimoodi pool mängu tegime läbi. Aga tead, Sten, mille peal see mäng hullult hea oleks või? Noh. Switchi peal. Sa saad Joy-Conid ära võtta, sa ei pea isegi niimoodi ebamugavalt olema koos. Sa lähed, üks läheb ühte toanurka, teine teine, siis mängite koos. Saad üksteist vältida lihtsalt. Saad koos mängida, aga mitte koos olla. Kõik see mäng tegelikult pole mõeldud kahekis. Ei, seda küll hea, aga ta on ikkagi loodud. Kes ei tea, see on see, et sa juhid kahte tegelast. Ühe puldi peal. Mina mängisin PC peal, sa juhid VASD ja noortegi juhid siis erinevalt tegelasi. Alguses mul aju läks kohe niimoodi. No mina mängisin Xboxi puldi peal, seal on see, et üks kang ja üks trigger lihtsalt. No jah, seda küll. Tatsa toorit nagu. Aga mul on alguses väga, väga nagu raskus, et see nagu aju saaks aru, mis toimub nagu, et see läks väga keeruliselt, aga me mäleta, kuidas mul aastatel 2013 läks praegu nagu lihtne, sellepärast, et sa keskendud ainult ühele tegelase muidugi. Jah, cheat. Jah, ma mängisin selle üksi läbi, siis ma tegin selle vennaga koos läbi. Ei, tõver, ma tegin paar seksiooni, pidin mõlemat tegelast kontrollima. Kas ta üldse samastab, mis selle vennaga? Ma tegin selle ühe tütrega läbi, siis ma tegin selle vanaema teise nõusaga. Ühe mehe pojaga läbi. Pärast seda tuli on ju onu teine tädi tütar ja siis kõik. Aga iga kord oli ainukordne elamus ja lastele eriti meeldis. See on väga tuus mäng. Sest seal ei ole ju teksti, kui sellest ei ole, see on välja mõeldud keelmine. Kõnelevad ja mäng on iseenes nii visuaalne ja nii väheselt mõistetav, et ma ei pidanud kordagi endale, nad olid siis vist 6-aastased selgitnud, mitte midagi. Kõik oli aru saadud. Nagu vaataks meie saaki multikaid. Tänapäeva 6-aastased, ma arvan, et mängijad sees kohud, ei ole mingi probleemi. Sõimavad juba minu ema. Aga ikkagi. Ehitavad Fortnite'is paremini, kui mina kunagi olen seda teinud. Igal pool jõuavad. Ja tunnevad meeme paremini, kui meie kokku on. Nii vanad, vanaks. 150 episoodi, noh. Me räägime enam sellest. 300. Vett on voolanud merre piisavalt. On küll, jah. Dragon Ball FighterZ olen mänginud ja mis kõige olulisem Fee? See on see Originsi. See on see EA uus
uus indie mäng jah , mis ei ole samas programmis nagu Unravel , kuigi arvata võis . Ta on hoopiski esimene selles programmis Ma olen selle kohta nagu vastakad asju kuulnud , räägitakse , et ta on nagu Polygon, hea , aga ka meh , sest Polygon kiitis , andis 8,5 äge näeb välja . Ta on okei okay. Pidi olema on... Journey-esku mingil määral pisike olend , ma ei tea , mis loom ta on , käib mööda ta on fee , käib mööda lilla norra keelest haljas okei okay. mingi neljajalgne veider rebane käib mööda lillat maailma ringi ja siis laulab teistele olenditele nagu täpselt on arras ja siis õpib uusi keeli nagu Journey ja siis ronib puude otsas ja aga ta on nagu , noh , põhimehaanika on nagu mingi platvormikas või ? jah , ta on platvormikas , jah . see on niisugune , sellised avatud tasemed , või isegi me ei ole saanud , kas ta on nagu üks suur avatud maailm , sellepärast et see ei ole selline , need tasemed ei ole piisavalt nagu silmapaistvad või nagu sellised erinevad siiamaani olnud . Et nagu ei ole päris täpselt aru saadud , pluss seal on , siis see on nagu see platvormi element , mina mängin Switchi peal seda kusjuures , seal on see platvormi element ja siis on nii-öelda vastaste eest hoidumine , seal on mingid sellised tüübid , kes kui nad näevad sind , mingid patrullivad , on üks suur silm , kui näevad sind , siis nad lasevad mingit möga sulle peale ja siis ma ei tea , siis ühe silmse koletise lasevad sulle möga peale no. põhimõtteliselt jah , täpselt nii ongi kõlab nagu eile õhtu okei tuttavlikult ütleme nii nagu reede õhtu nii mängisin mitu tundi seda , see oli , ületas mootusi kuniks selle hetkeni , kui ma pidin ühe suure põdralaadse monstrumi selga ronima , tal oli mingid puud olid nagu selja peal ja sa pidid nagu nende puude peal hüppama , aga see nagu , see oli nii tüütu , see oli nii frustreeriv , ta hüppas nagu otse läbi nendest vahepeal ja siis mõtlesin ai. Pigem ei nagu , pigem ei . No platvormikate teema ikkagi on eriti sellised indikate , et elavad ja surevad selle kontrolli pealt , et kui kontroll on hea , siis annab päris mitu asja nagu andeks ja kui kontroll ei ole hea , siis ta võib ükstapuha kui äge välja näha . seal on nagu sellised , tal on potentsiaali olla parem , kui ta tegelikult on , et ta nagu see kontroll ja kohati ja siis see kaamera , eriti siis , kui sa pead nende vastastest peituma , et sa nagu lähed mingisse noh , seal on mingid sellised väiksed mustad põõsad , lähed nendesse ja siis kohe ta automaatselt tõmbab selle kaamera sulle kuidagi lähedale ja siis sa ei näe , kus need vastased on hästi . Natuke meenutab seda Ubisofti , seda mingit asja ka , mis ta ju jah , et mul isegi on see olemas , ma mängisin seda sest on lilla. Mingi ja. Esimesed mingi maailma või kaks ja, aga seal oli ka nagu see kontroll nagu kuidagi oli nagu slow ja oli küll veidi ja siis kuigi kontseptuaalselt iseenesest ja visuaalselt oli nagu päris äge ta oli äge , aga minu meelest otse ka , et noh , muusikat tuli nagu juurde , aga seda oleks võinud nagu kuidagi veel rohkem olla , et see ei olnud nagu see motivatsioon ja see nagu kutsus mind tagasi mängima jah , mul nagu umbes praegu tuli meelde , et hea õigus , et ma mängisin ja mul on olemas sama siin jah , täpselt jah kahju , sest et see fee nagu treileritest nägi väga äge välja jaa , eriti visuaalselt väga-väga kaunis ilus , täpselt selles mõttes mina olin alati pigem skeptiline , tegelikult kunagi mulle on niivõrd palju meeldinud esimest hetkest alates , et nagu see , mis ma senimaani saanud olen , on pigem ületanud mootusid , olgugi et see nagu see viimane nii-öelda sektsioon , kus ma kinni olen , see on nagu niisugune pettust valmistav tead sa , kui pikk see on ka ? ei tea, ei tea. Ma loodan , et mitte väga ei , tegelikult seal on , sa käid mööda maailma ringi , avad erinevaid uusi võimeid ja siis ma tean , et ma ei ole kuskil keskel isegi , sellepärast et mul on kaks mingit võimet avatud ja seal on mingi viis vähemalt veel okay. midagi siukest yeah. et seal on mingi siuke kollektatooni element on olemas aga need on minu mängud selged pildid , mina olen tegelikult edasi mänginud seda mängu , mis meil hetkel Raideri selja tagant sealt välja piilub see lõke vä ? veel rohkem selja tagant , Assassin's Creed Origins Just Dance Just Dance , mitte sama selles mõttes Mario on seal sama stuudio , aga vale mäng Assassin's Creed Origins olen edasi mänginud see Assassin's Creed ei piilu sealt absoluutselt mitte kuidagi mingil moel välja ta piilub mind sealt , ta piilub mind isegi videopildi vaatajatele , kes siis ei tea , et see saade on videos siis, jaa, täpselt, jaa. siis kes ei ole veel aru saanud sellest kui ta ei vaata meid videos , siis Assassin's Creed piilub mind Rainer selja tagant , et Origins'i veits edasi mänginud
päris pikalt seda mängu mänginud, juba mingi umbes 100 tundi äkki kokku. Issand jumal. Oma peaaegu kahe läbimängimise jooksul. Issand jumal. Aga sul on vist täid uudiseid ju sellel päeval täna, kui me lindistame seda, siis tuli ju mingi suur update, mis selle New Game Plusi pani ja siis selle Exploration Mode'i ja konsoolidele. Jah, just, et seda ma tegelikult tahtsingi mainida, et nüüd jah, lindistamise päeval just tuleb siis update, mis toob jah, New Game Plusi, aga mis minu arust on eriti nagu äge ja tänuväärne, et Ubisoft nagu on seda teinud, on Assassin's Creed Discovery Tour, mis siis võtab mängust ära kõik actioni võitluse ja lihtsalt teeb ta nii-öelda siis nagu tuuriks, et sa saad minna erinevate tegelastega erinevatesse kohtadesse ja õppida lihtsalt Egiptuse kultuuri ajaloo ja nagu kõige kohta. Ja videotes see näeb nagu päris äge välja ja nagu minu arust miks ka mitte seda võis kasutada väga vabalt ka lihtsalt nagu õppimis nii-öelda tööriistana koolides. Et sinna on sisse pandud reaalselt ajaloolist nagu ekspertiisi, sa saad vajutada erinevaid nuppe, nad piskavad sulle ette reaalseid nagu pilte ajaloolistest objektidest, asjadest kohtadest, et näeb väga äge välja. See on asi, mida ma tegelikult vist mõtlesin, et oh, et hullult uus oleks Assassin's Creed 2-ga juba, et oh, et tahaks nagu tegelikult näha nagu seda võrdlust, et noh, netis muidugi tehti, aga seal mängus sees oleks nagu võimal äge või nagu mingi asjakohtu, mis näeb äge välja, siis mõtled, et okei, et huvitav nagu, mis siin toimus või nagu sõike, et ma arvan, et Ubisoft on ise ka nagu varasema nii-öelda kogemuse põhjal aru saanud, et varasemates Assassin's Creedides on olnud see koodeks, et kui sa lähed kuskile kohta või näed kedagi, siis sa saad alati mingi new codex entry, siis ma arvan, et keegi vist väga nagu ei suvatse neid kunagi lugema. Ja nüüd Origin siis seda koodeksit ei olnud absoluutselt, et sa lihtsalt ei saagi teada nende inimeste asjade kohta, aga noh, lihtsalt sisse, nagu häälega sisse loed tuurid, saad ise ringi käia, vaadata ja minu arust nagu väga-väga äge. Minu arust äge on see, et Ubisoft viimasel ajal üldse nagu toetab vaata oma mänge pärast launchi, et lasad välja hästi palju igasuguseid mingisuguseid noh, et tasuta asju ja tasulisi asju ja kõike nagu selles mõttes, et see hoiab palju paremini seda saba sellel mängul või et nagu inimesed võibolla tulevad nagu pärast poole, et noh, natuke hind on võibolla alle läinud, aga siis vaata, et okei, et nii palju on nagu tasuta asju juures ja siis võibolla mõtle, et okei, ma võtan juba selle Game of the Year'i või võtan selle siis selle täispaki nagu, et kõik need asjad on, et ja see toetas just, et eriti nagu Assassin's Creed'i puhul, nagu see on mäng, mille puhul võibolla arvustuste ja nii-öelda eelvaadete puhul ei keskenduta väga palju nii-öelda sellele nagu uurimustöö poolele, aga tegelikult on äge näha seda, kui palju on reaalselt nagu researchi sellesse asja sisse läinud, mis on tegelikult päris muljetavaldav hulk. Lisaks Originsile on veel mängitud Switchi mänge. Ja 75% laua ääres istujatest omavad Switchi. 75% just ja. Täpselt. See on päris kõval level. Mina ka siin kõige uuema Switchi omanikuna. Soovitan vaadata meie mingid paar saadet vanemad, kus me rääksime pikalt Switchist ja Euronics Jan oli ka ja siis, et pidi Eestis väga-väga hästi müüma. Oi, see on päris. Ja et niimoodi, et paremini kui PlayStation 4 mingitel nädalatel. Suck it, Sony! Mina olen ka oma panuse andnud sellesse müüginumbrisse ühesõnaga. Enne kui sa lähed sinna süvitsi sisse, Assassin's Creed Origins on see mäng, mis on mul Xboxi kõva kettu peal. Iga kord, kui ma lähen sinna peale, mõtlen, et uninstalliks, samas ei raatsi, aga samas ma tean, et ma ei mängi seda nii kui nii. Aga samas see on nii suur, et uuesti tüütu. Võib olla ühel päeval, nagu lähen tagasi sinna. Siis kui sul umbes murad mõlemad jalaluud ära korraga. Ja oleme mingi kolm nädalat kodus, siis on aega. Just seda küll ta on. Ühesõnaga võtad suusatamise üles, jah. No peab, mis sulle näeb. Origins on ju ka kätte peal. Aga jah, Switchi mänge, siis Mario Odysseyt on mängitud ja Mario plus Rabbitsit ja Snipper Clipsi. Kaugel sa Odysseys oled? Ma just jõudsin sellesse suure linna. New Dog City. Ja täpselt, ja sinna just jõudsin. See on kuskil keskel. Kuskil neljas maailmäkki või? Jah, viies äkki või midagi taolist, jah. Ja võtse neljas vist oli see hästi pisike. Ja kus sa kukkusid selle asja pealt alla ja pidid selle raha saama vaata. See asi. Selle asja pealt. Saad ära sealt. Väga hea kirja. Et vältida spoiler, et sa kukkusid selle asja pealt alla. Sinna kohta pidid leidma neid asju, et minna edasi sellesse kohta. Ja väga, väga, väga äge mäng on. Väga meeldib. Selline lihtne lõbufaktor lihtsalt mine ja mängi mõnus. Ma olen ka tegelikult mänginud vahepeal nüüd üle pika, ma üritan sinna teise lõppu. Kas sa jõudsid üldse sinna nagu sellesse päris selles 500 lõppu? Ei.
mul on see Darker Side of Moon ja siis Täitsa lõpp on veel tegemata. Spoilerid siis, ma ei tea, Martin, kas sa tahad neid, aga see päris lõpus, kui see sinna päris nagu true ending on, või see ei ole isegi see true ending, aga see nii-öelda good ending, ütleme niimoodi. Mm-hmm. Et sinna tahad, siis on, lõpus on see bosside kadalik pühe eluga. et kui sulle alguses tundub see lihtne ja Super Mario Odyssey alguses on nagu suhteliselt lihtne, et see esimest korda läbi teha, kõik peaksid sellega hakkama saama tegelikult, et sõltumata vanusest ja skilli levelist. Ja see on aga sinna teise lõppu jõuda, et see on ikka, noh, mingid on ikka väga rasked nagu seal kuud. Aga jah, et jah, täpselt, võibolla see ongi see, et ta ei ole nagu raske mängis, sa lihtsalt võtad, lähed ja lihtsalt naudid, et väga äge. Nagu mainitud, Mario plus Rabbitsit on edasi mängitud. Jätkuvalt teist nagu lihtsalt hämmastav mäng, et kuidas nagu siuke asi sai üldse sündida ja nagu olemas olla lihtsalt ja nagu töötada nii hästi, kui ta töötab. Mul on õudselt kahju, et see mäng poole peal ära ei lõpeta. Selles mõttes, et see oleks olnud siuke, et kuidagi nagu venis, mul ei kuskil pooleli, ma isegi ei mäleta kust see. Meil oli neljandas maailmas. Mul oli väkkel kolmandas või midagi siukest, et kolmas oli need kummitused või ja, kuidagi nagu neljas olid need kredi tuletüübid, need laavärgid. Et siin neljandas ma ei jõudnud kindlasti. Jah, mul oli neljandas. Vist kolmandas suht alguses või midagi siukest. See nagu siis see valem nagu väsitas. Jah, et see, et ta on nagu suht üks sama, mis võibolla oleks nagu okei, aga et see lõpuks on nagu see, et kui sa saad surma näiteks või sa nagu näed, mida sa pead tegema, siis lõpuks on lihtsalt see, nagu kuidagi nagu see ära tegemine, vaata. Et, et sa ei saa nagu overpowerida ka, et kui sa nagu läbi ammustad, et okei, et ma teen siis nagu kirva, et sa pead ikkagi nagu ootama. Et kuigi nad vist mingi patchiga tegid need tüüpe kiiremaks, siis minu mõelest ikkagi on nagu natuke liiga aeglane, et tahaks nagu skipida ära üldse need animatsioonid ja asjad. Et vahest on nagu okei, mingit asja jälle tahaks näha ja mõnikord on nagu okei, aga mõnikord kui tahaks nagu lihtsalt edasi saada. Nagu liikud ära, see on siis küll. New Donk City, ehk siis Metro Kingdom on kaheksas. Kaheksas? Kaheksas või? Jaa. Okei. Aga jah, Mario Bros. Rabbids, siis lisaks veel sellele üksikmängu kampaanjale on seda mänginud koos oma tüdruksõbraga siis Koopis ka, mis on ka tegelikult väga kuidas sa tõetab? Ühel on üks Joy-Con ja seal on teine Joy-Con ja siis vastavalt nendele maailmadele ja tegelastele, mis sa juba lahti lõkustanud nendele relvadele ja võimetele, siis need on sul koopis saadaval. Sa mängid siis üksik mängukampaanias läbitud maailmade põhjal lahti lõkustatud siis nii-öelda koop nii-öelda tasemeid. Enne pole täpselt samad asjad, aga põhinevad nendel tasemetel. Ja siis mõlemad kontrollivad ühe Joy-Coniga kahte tegelast. Ja siis võitlete arvutite vastu. Et versus saab ka mängida üksise vastu. Aga need koopkaised on tegelikult päris ägedad, et päris korralikult keerukad ka, et vastased on palju, need levelid on, lähevad üles alla igale poole. Ja nagu korralikult peab ikka läbi mõtlema, mida sa teed. Et nagu kui sa lihtsalt lähed peale ja hakkad lammutama, see väga tihti ei tööta nagu väga hästi. Et päris äge. Minu mõelest võiks olla see põhimäng ka ikkagi nagu kahekesti mängitav. See oleks äge, et seal ei oleks vaata palju aega, kas või nüüd, et turn-based või noh, nagu korda mööda või et sa saad noh, mingi moodi, et näiteks igakord nagu ma ei tea, kas pane paika, et üks, kaks või et igakord näiteks käib loosiga, et kumb siis nagu saab selle käigu teha, et see oleks ju keeruline. See tegelikult mulle alustades nagu natuke üllatav, et see kampaania ei ole nagu läbitav kahekesi, et see on nagu see eraldi mängu laad. Aga jah, see oleks minu arust loogiline. Et see on hästi lihtne asi, aga lihtsalt, et oleks võibolla lõbusam, et siis ongi, et kui sa ootad, et see käik käib, et siis näiteks keegi teine või noh, saad nagu paar sõna juttu rääkida või midagi muud teha. Jah, just täpselt. Ja väga äge asi kindlasti, mida teisi inimesi ka koos mängida, Snipper Clips. Jah, see on lõbus. Jah, nagu siiralt siuke lõbus, lihtsalt pick up and play, siukene mõistatuse lahendamise mäng, et minu tüdruksõber ei ole nagu kõige suurem videomängu fänn maailmas, aga see mäng nagu läheb talle ka väga hästi peale ja väga meeldib. Et see on see mäng siis, kus sul põhimõtteliselt on kaks või ma ei mäleta, väga no, kaugele jõudu selle. Oleneb nagu, kui mitu mängijat sul on. Sa saad seda mängida üksi, saad seda mängida neljakesi ka, aga sul on jah kaks siukest nii-öelda paperist vormi ja kui sa siis neid vorme nii-öelda üksise peale asetad, siis vastavalt asetusest sa saad üksises kujusid välja lõigata. Ja lahendad mõistatusi maailmas. Ja lahendad mõistatusi sellega, et näiteks, ma ei tea, sa pead kandma palli ühes kohas teise, siis lõikad teisele pähe siukse kausi, paned palli talle pähe ja siis saad sellega hästi nagu liikuda ühesõnaga. Või siis tõmbled piisavalt palju, et see pall jõuab sinna kohta, kus ta peab. Väga avatud lähenemise. Ja lihtsalt nagu vehid Joy-Coniga nii kaua, kuni midagi juhtub ja mõistatus lahendab ühesõnaga. Ja siis Switchi peal tegelikult veel on mänginud siukest mängu nagu Her Majesty's Spiffing. Kas sa mitte mõjale mängid seda enne juba?
Ei mänginud. Ei mänginud. Ma olen selle kohta, ma olen sellest võib-olla varem rääkinud, aga ma ei ole seda varem mänginud küll. Enda arust vähemalt mitte. Kui ma pole vahepeal blackoutinud. Aga Her Majesty's Biffing, jah. Selline nagu osalt nagu Thimbleweed Parki laadne, siukene homage vanadele, siukene point and click mängudele. Ta pole küll sarnasel Thimbleweed Parkile selline piksli graafika stiilis ja sa reaalselt sai nagu sai pointi ja klikki. Ta on ikkagi 3D maailmas ja saab nagu kangiga ringi liikuda, aga see mängu keskne point on sama, et sa pead nagu asju koguma, neid kombineerima ja niimoodi lahendama olukordi ühesõnaga. See on ühesõnaga paroodia kõigele inglaslikule ja brittilikule maailmas. Et ta mäng tuli välja 2016. aasta lõpus, siis kui britid olid hävetanud ennast Euroopa Liidust välja. Ja see algab sellega, et kuninganna ühesõnaga on autokraatlikult võtnud üle Briti impeeriumi ja läheb Buckinghami palees kuskile nii-öelda sõjaruumi ja vajutab oma korgiga ühte nagu nuppu. Ja siis Big Ben, mis on siis nii-öelda kanderakett, tõuseb nagu õhku ja lendab kosmosest. Ja Big Beni peal on siis selline vana Briti auto / kosmoselaev, kus sees on kaks kosmonauti mängija tegelane, kelle nimi on Frankly English. Frankly English. Ja siis tema sükkene trusty second in command Alec Jones, kes on siis noor Walesi kõitt ühesõnaga. Nagu reaalselt kõige Alex Jones võiks olla. Jah, võiks küll. Ai. Nagu reaalselt kõige esimene ülesõne mängus, mille sa pead tegema, on nagu endale ja sellele kutile teed teha lihtsalt. ja seal on hästi palju sellised nagu Brexitit tõgevaid asju, et näiteks laevas on sellikene self-destruct button, mille peal on lihtsalt Article 50 kirjas ühesõnaga. et no siis see nii-öelda Euroopa Liidust väljumise artikkel ühesõnaga. Ja hästi palju kõik lihtsalt britilik, et mingi prantslast üle tehakse nalja, lihtsalt kõik saavad puid alla. Lühike mäng, mis mingi äkki 4-5 tundi ja ta on läbi, kui sa nagu tead, mis sa teed. Aga väga hästi kirjutatud ja väga humoorikas, et kindlasti soovitan neile, kes tahavad naerda nii, et pats abiseb. Väga muhe. Aga need on olnud minu mängud. Rainer, lõpuks ometi jõuab. Jah, lõpuks ometi, ei, ma olen ju öelnud siin sõna sekka kõikist need asjadest, et mul on üks asi kirjas, aga individuaalne sooritus. Jah. Lõpuks, et selles mõttes, et ma olen väga suur platformikate fänn ja selles mõttes, et Mario Odyssey mulle ikka hullult meeldis. Ja ma vahepeal tundsin hullult puudust igasugustest 3D platformikatest, 2D omad mingite viimaste aastatega on nagu täidetud, et neid ikka tuleb. Ja siis lubati ja siis Yooka-Laylee tuli välja see aasta või eelmine aasta ja see ideeliselt oli nagu hullult äge ja see oli kõik nagu see, mis vaja oli ja kõik need tegijad olid nagu need, kes võiksid teha Banjo-ka suvi tegijad ja see esimene level tegelikult Yooka-Laylees on väga hea, aga siis läheb see mäng nagu igatpidi allamäge ja siis noh, mul jäi see lõpuks kuskile, ma ei tea, sinna kolmandasse vist maailma ei pooleli ja kuigi nad on uuendanud ja kes seda kõik. Ja siis nüüd aasta lõpus, et hästi palju räägiti sellest, et A Hat in Time oli palju parem mäng selles võtmes. Ja siis kuna see oli nüüd siin Steamis oli alla innatud, siis sai lõpuks ära võetud. Ja siis ma nüüd mängin seda. See oli ka Kickstarteri mäng. Ja see on ka põhimõtteliselt sama ülesehitsega, et on 3D platformikas. Natuke rohkem see Mario 64 Mario Sunshine'i võtmes, et sul on nagu siuke väike sõlmmaailm ja siis sa sealt lähed nagu levelitesse ja siis sa põhimõtteliselt saad, seal on story on umbes see, et sa see türuk, kellel ei ole nime, lendab oma kosmoselaevaga kosmoses ja siis miski pärast mafia ründab seda kosmoses ja siis ta kütus Space Mob. No põhimõtteliselt kütus, mis on siis need liivakellad, need lendavad välja ja kõik ja siis need tuleb tagasi saada ja siis täpselt ja siis põhimõtteliselt, et iga liivakell sa saad nagu kätte või noh, neid on palju küll, aga sa ise vaatad, et mis järjekorras sa neid teed igas maailmas ja siis saad selle kätte, siis lähed tagasi sõlmmaailma ja siis sul avanevad uued nagu maailmad ja siis üksed väiksed nagu eri need. Ja kuidas müts asjasse puutub? Ühesõnaga, kogud maailmast siis tegelikult lõnga ja lõngas saad teha erinevad müts ja erinevad mütsid on sul erinevad võimed. Et alguses on suht default ja siis üks, siis sa saad kiiremini joosta, üks müts, mis tegelikult on mask, lais, siis sa näiteks saad
siukseid pool läbinähtavaid asju saad nagu materialiseerida enda ümber nagu, et sa saad mingid platforme, mida muidu ei saa. Just. Siis üks on jää ja siis kõik see. Aga ma olen nagu pettunud, tegelikult ma ootasin sellest nagu nii palju, et tuli hästi palju nagu see liikumist ja see, kui üks asi on nagu väga hea, siis see kontroll, et selles suhtes, et see on üks mäng, kus tegelikult selle kontrolli arvelt võib nagu päris palju nagu neid muid asju andeks anda, et sul on nagu Marios saad hüpata ja topelt hüpata, ja nii, siis sul on see libisemine ja libisemisest hüppamine ja isegi sul on väiksed nagu perkid, mida sa saad lahti lukustada, siis et umbes kui sa hüppad vastu seina, et mida sa nagu ei põrka tagasi, aga siis sa jääd nagu sinna seina külge nagu libised, ja siis sul on seina pealt ka nagu väiksed nagu seinahüpped ja nagu sellised asjad, et see on nagu kõik korras. Aga probleem natuke on kaameraga, et kaameraga teeb täpselt see sama, et kui sa olid nagu kitses kohas ja platformid nagu mingitest, ta on suhteliselt avatud nagu mängija, sul on päris palju nagu variante, et kuidas sa võid läheneda mingile situatsioonile. Ja kui sa lähened niimoodi nagu mäng võibolla pole ette näinud, on ju, ja siis ta viskab kaamera kuskile sinna, kus ei näe mitte midagi, ja siis sa ikka pead mingisuguse leap of faith'i tegema, et nagu välja saada. Ja välja saada ja siis täpselt läheb mööda ja siis eile kirusin, ronisin mingi puu otsa, mis on jõhkralt kõrge ja tegelikult oli valikuline missioon, ma poleks pidanud üldse seda tegema, ma tegin mingi tund aega. Ja siis lihtsalt ei saa sinna üles, sest et üks koht viskab kaamera niimoodi ära, et sa arvad küll, et tead, et kuhu hüppad, aga lihtsalt ei lähe. Aga suurem probleem minu mõelest on see, et selle nagu kunstiline stiil on hästi ebaühtlane. Et kui ma vaatsin neid vanu, neid mingid asju, millega Kickstarter müüsid, et siis oli rohkem selline hästi stiliseeritud, nagu Wind Waker nägi välja, Zelda siis, ja et noh, nagu cell shaded ja selline hästi multikalik. Just. Et ta on nagu nüüd ka, aga siis nagu mingid osad jälle nagu ei ole, on nagu realistlikumad ja see on sellised tumedad. Ja siis on nagu, ta on nagu palju detaili, aga see detail on nagu selline hästi raske on nagu seda seletada, et seal vahepeal nagu menüüd on sellised nagu flashi mängulikud ja siis osad mingid joonistused vahepeal mingid loadingud on hästi detailsed ja siis need kõik on nagu järjest ja siis on nagu häälnäitlemine ja siis nagu ei ole häälnäitlemist ja siis on mingid cutscene'id on mängus sees ja siis mingid on nagu mängust väljas, et kõik et need kõik nagu eraldi on nagu ägedad, aga siis kui need kõik kokku paned, see on nagu selline pudru ja ei ole nagu ühtlane ja selline kohati on nagu lausa nagu koledud nagu mingite tüüpide disainid. Aga siis on häälnäitlemine on ka, et mingid tüübid on nagu head, aga kohati tahaks nagu hullu skipida, õnneks saab kõike skipida. Aga isegi Jontron teeb häält seal kohtades ja vähemalt üks mäng kuhu ta alles. Aga ma ei, noh, hästi raske on nagu, et eriti pärast Mariot, et kus on Marios on, vaata, kõik on nagu nii paigas see level design ja kõik see, et ja siis tule siia, kus on nagu, kus sa näed, et on nagu hästi palju ideid, mis töötavad ja sellest sa lähed mingitesse väiksematesse levelitesse, mis on nagu eraldi nagu, kus antakse mingi spets müts, mingi spets võimed, et mis on mingi, seal oli rongi peal selline mõrvamüsteerium ja siis sa käid nagu ringi ja siis see ei ole nagu nii palju selline platformimise pusle, kui see on hiilimise pusle, aga nagu täitsa töötab ja sa pidid nagu natuke välja mõtlema, et kuidas minna, et mis järjekorras kõike neid asju teha, mingid võitmeid otsima ja niimoodi. Et kõik need asjad on nagu hästi, aga siis mulle tundub, et ta nagu natuke teeb võibolla liiga palju, et selle väikse eelarvega ja nagu väheste tüüpidega nagu võibolla mängi välja kõike neid asju. Aga ma üritan selle läbi teha, et pidavad olema ikka päris lühike või noh, ma olen mänginud mingi 3 tundi võibolla on äkki üle 25% või midagi siukest või 30% ja tegelikult ma sain aru, et noh, seal on vist 5 maailma ja ma olen 3 läbi teinud, et ma teores saaks vist järgmise ka juba lahti osta, aga et ühesõnaga, et seal ise tead, et kui palju sa tagasi lähed levelisse nagu neid uusi neid otsima. Ja siis veel platformikaid, et kuidagi müstilise kombel ilmusid mu Super Nintendo klassiku peale hästi palju mingid mänge. Salapärased. Järsku tekisid, ma ei tea, kuidas see. Pool on kõige hullem probleem. Ja samal ajal ma juhtusin vaatama YouTubist ka selline mehe nagu Tarbiani speedrunne väga palju. Ja siis nüüd ma olen saanud kuidagi kinnisi teeks, et ma tahan igast nagu igast asendist tahan Super Mario 1 nagu läbi mängida. Et kui ma võtan seda kätte, et siis ma tahaks jõuda nagu lõpuni. Ja siis ma olen päris palju seda mänginud. Ja just seda Super Mario All Starsi versiooni. Ehk siis see on kuidagi naljaks nagu, et see mäletsin nagu, et see kontrolli vahe on nagu suurem, aga tegelikult ei ole. Et
et nagu natuke asjad nagu libisevad või on nagu teistmoodi kui selles, aga kõige suurem vahe on see, et hitboxid on teised. Ja kui sa oled esimest Mariot nagu palju mänginud, siis tegelikult seal on hitboxid on hästi nagu annavad andeks väga palju, et sa võid nendest piraanaplantidest võid läbi hüpata tegelikult, et nende hitbox on ainult see varres ja nii edasi. Aga nüüd kui enam ei ole, et siis on nagu probleem meid. Et peab natuke nagu ringi õppima. Aga üldiselt, et ma ei tea, kui sulle peaks sul on see NES Classic ja juhuslikult peaks ilmuma need mängud sinna peale, et siis tegelikult need töötavad päris hästi. Et ei ole mingit lägi, ei ole mingit asja Genesis asjad ja Gameboy Advance ja Gameboy kõik töötavad nagu väga idekalt, et see on päris tuus masin selleks. Aga nüüd tuli välja, see on juba väikselt lähen ühe jalaga uudistesse, et sõike asi tuli välja nagu Super NT. Kas te teate, mis see on? Ei. Jah. Mõnda aega tagasi ilmus sõike asi nagu NT Mini, mis oli siis Nintendo, esimene Nintendo, aga ja selle kloon, aga mitte nagu tarkvara kloon, nagu need SNES Classic ja SNES Mini ja nii. Aga riistvara. Mingid tüübid on teinud nagu noh, need nagu chip progenud ringi niimoodi, et on nagu emuleerib riistvaraga siis ja need chipid arvavad, et nad on vastavad või protsessorid siis mis oli Super Nintendo või Nintendo. Ehk siis ta on 98 või kuni 99% võrdne selle originaaliga. Aga sellega oli see, et see NES-i versioon maksis mingi $500. Aga see oli alumiiniumist ja noh, nagu kõik siuke. Ja nüüd tuli välja Super NT, mis on siis Super Nintendo siuke kloon. See maksab ainult 180 vist. Ja eelmisele versioonile tegelikult need samad tegijad tegid ka oma custom firmware'i. Eks see põhimõttes Kevtris on YouTube'is ja siis tegi nagu selle, siis sai jooksta seal Game Gear'i, Sega Master System'it, kõiki 8-bitiseid asju ja samamoodi, et noh, nagu HDMI-ga väljund, null läägi, port settinguid, et sa saad noh, võimalikult autentse kogemuse uue kooli telekatele, et kes ei tea, siis on vanast konsoolidest saada adekvaatse pilti uutesse telekatesse väga raske. Ja siis ütlesin, et ei, et nemad küll nagu mingisugust häkki seekord ei tee ja ei ole teinud, aga kuidagi keegi andis välja siiski. Eks siis, et noh, põhjasi, et noh, sa pidid ikkagi originaalkassette kasutama. Aga nüüd sellel Super NT-l paned SD kaardi peale uue firmware ja siis sa saad SD kaardi pealt ka nagu jooksutada kõiki neid asju. Ja see töötab välja arvatud, need mingi 150 mängu või midagi siukest, mis kasutasid Nintendo kasseti sees mingit eri protsessorit. Et võibolla tuleb ka mingi siukesi, et kui sul siukse chipiga mingi mäng on olemas, selle paned sinna masinasse ja siis see suudab paralleelselt jooksutada. Ühesõnaga, 180 umbes euro eest, noh, umbes oletame võrselt 200 eurot nagu, saada kõige autentsem versioon või nagu kõige täpsem versioon Super Nintendo asju mängida. See nagu natuke tundub ahvatlev. Mitte, et mul seda vaja oleks taas kord. Aga võimalus on olemas, et selline asja on olemas, kes tahab siis võib uurida, et see on tegelikult... Mitte, et sul vaja oleks seda praegu. Jah. Jah, noh. Kui ta on juba seal olemas, siis aga kui ta on juba olemas, on ju. Et see on lihtsalt nagu huvitav, et siukest asja tehakse üleüldse. Et minu mõttes see on cool. Aga tahaks, natuke nagu oleks huvi seal üks asja vastu. Ma ei tea, et aga kuidas Nintendo siis minult uuesti raha saab ja kuidas ma siis jälle Mario Switchi peale need ostan siis? Küll Nintendo seda välja mõtla peale, et see ma arvan, et see ei ole nagu kunagi probleemiks olnud. Switchi peale samade mängude ostmine on suhteliselt lihtne, ütleme nii. Kas see on parem asi pärast viilutatud leiba? Tõenäoliselt, mõni et kuskil oli päris hea tegelikult mingi meem, et mõtle, kui halb pidi elu olema, et lihtsalt see kõige parem asi oli viilutatud leiba. Enne oli ikka väga viletse elu. Hea pointi, siis tuli mingisugune kogukond kokk, mõtles, et nüüd on leiutatud parim asi pärast piirutatud leiba. Me saame kõik edasi liikuda. Jah, see oli nagu tipsaavaks üldse nagu. Käisime küll kuu peal, aga... Siiski, no tegelikult. Et jah, see oli retro lainel. Rääkides headest asjadest, siis youtube.com/level1ee. Sealt võib leida Monster Hunter Worldi video. Ja loodatavasti praeguseks hetkeks lisaks muidugi sellele podcastile ka Never Stop Sneaking video, mis muuses tuleb varsti ka PC peale. Video on igal pool. Arvutiehitus video ka. Ja arvutiehitus video ka, nagu kamera tagant öeldi.
sest et praegu on hea aeg mõelda arvuti ehitamisele. Jaa, eriti just üks teatud komponent seal. Videomängud, mis vahepeal kahe podcasti vahel ilmuvad, siis on järgmised Thames Fighting Herds. Väidetavalt siis, mis on see My Little Pony või? See on mingi hobuste kaklemismäng minu mõelest. Okay, see tundub võtta nüüd. Nagu pocket card hockey. Jah, see on hobuste kaklemismäng. Väga meedav. Kas see on nagu Street Fighter stiilis kaklen hobustega või kuidas? Või Dragon Ball. 2D stiilis ikka. Okei, Mortal Kombat juba. No kui sa mõtlen, need, kes arendavad, nende nimi on Main Six. See on väga päris hea. Okei. Ja neid on aidanud ka Skullgirlsi tegijad. See on päris huvitav. Jaa. Lisaks sellele on ka Fable Fortune tuleb Early Accessist välja. See on see Fable'i teemaline kaardimäng. Ah, jah. Mõlemad siis... Kõik need kaardimängud on lootusetud hiljaks ja nüüd tuleb Battle Royale ja hakata käpeda. Jaa, aga äkki jõudakse kaks asja. Äkki sa paned nagu kokku. Ta lõikab välja, et hakkame vaikselt tegema. Jaa, täpselt, aga hukis sa nagu jooksed ringi, aga sa ei kogu relvi, vaid sa kogud... Oot, ära anna, tasuta. See on juhi joo põhimõtteliselt. See saab teiste mängijatega kokku ja siis nagu vastava sellele, mis kaartada, et te kogu on selle mängu jooksul. See, mis sa kirjadad, on juhi joo. Aga oota. Täpselt, juhi joo omast ajast. Aga miks mitte lihtsalt juhi joo Battle Royale siis? Lähme juba nõks edasi, selles mõttes, et Pokemon Go, aga Battle Royale. Selge. Mõlemad need mängud siis 22 veebruar ja Payday 2 juba Switchi peale 23 veebruar. Kas järgmine nädalate oli veel mingisugune asi, mulle just kui meenub, et või see nädal mingi tulemus? See on praegu väga ideaalne hetk seda mainida, mis täpselt on. Okei, lihtsalt mingi suur asi oli, mille peale mõtlesin, ma tahtsin midagi öelda. Suur asi on, aga see kõige kahtlase meenud. Eesti 100. Eesti 100 kindlasti. Eesti 100. Eesti saab 100-aastaseks. Metal Gear Survive, aga see on juba täna. Jaa, see tuli ju. Okei. Sellest me ei räägi. Sellest ajal kui vaikib. Sellest me ei räägi. See on mäng, millest keegi rääkida ei taha. Küll aga tahetakse rääkida uudistest hästi palju maailmas toimub asju. Esimene asi on muidugi see, et hiljuti toimunud järjekordne massituristamine Ameerikas. Floridas Parklandis, kus surma sai 17 inimest ja vigastada 14, on järjekordne situatsioon, kus on hea hetk mainida videomänge ja seda kuivõrd kahjulikud nad on, täpsemalt on seda teinud siis Kentucky governor, mis iganes see on? Kuberner, täpselt, aitäh. Matt Bevin, kes ütles, et vägivaldsed videomängud soodustavad vägivaldsed käitumist ja üldse on Ameerika nii-öelda kultuur selline vägivaldsuse lembene presenteerid siis videomänge, teleseriaale, filme, kõik lihtsalt kiidavad ja ülistavad vägivalda. Jah, ta pigem keskendus oma argumentatsiooni sellele, et nagu üldse meil on vägivalla kultuur, ta ei keskendunud otseselt ainult videomängudele, vaid ka filmidele ja noh, kõikele seal ümber. USA kultuur põhineb vägivallal, aga see on põhjus, miks inimene tapaneks. Ei, no aga õnneks, tegelikult minu mõelest, õnneks on selle kogu selle asja kontekstis on nagu... Jumal tänatud! On veits vale öelda, nagu ma saan aru, aga tegelikult kõik üritsid nagu pressida kuskile mujale, aga mulle tundub, et see nüüd lõpuks oli see äkki see nagu kaalukaus, et nagu päriselt ka äkki midagi tehakse, et see korraks visati õhku ja korraks ei käiks läbi, aga kõik need muud nagu päris asjad ja hakati päriselt rääkima relvadest rohkem ja päriselt rääkima kontrollist. Ja et noh, tüüpidele ei läbi nagu... See on üks vähe seid, kes mainis nagu üldse videomänge. Noh, kõik üritasid siin vahepeal, aga siis see... Ja siin president Trump mainis kohe seda, et kui on vaimselt ebastabiilne inimene, tuleb kindlasti anda teada sellest, aga antud inimese puhul ma lugesin, anti mingi 40 korda teada. Oligi, et see kõik nagu labastati need muud asjad ära, et enam ei ole nagu argumente. Jah, sa ei saa öelda, et vaimu õige umbes niimoodi, et... Et või et videomängud on. Selles mõttes on... Kas seal on vahetu? Probleem ikkagi selles, et sa võid mängida vägivalt see videomänge, aga kui sa oled vaimuaegi inimene, kellel oli see isegi diagnoositud mingis ulatuses, ja saad minna poodi, mida ta tegigi, osta endale relva. Ja läbi turva kontrolli selle relva osmiseks. Siis siin on midagi valesti. Jah. Ennast meil ei ole siin väga midagi öelda, et ma loodan, et selles mõttes, et nad lõpuks siis
lihtsalt näiteks jah, täpselt jõuavad sinna, et sa pead olema näiteks teisealne ja läbinud nagu mingi meeletervise kontrolli nagu, et enne kui sulle antakse veel kõtta. See proua, kes ühendrikides vastutab haridusvaldkonna eest, tuli lagedale ka väitega, et olukorras, kus toimuvad koolitulistamised, ei ole tegelikult ühtegi legaalselt barjääri sellele, et õpetajaid ei võiks relvastuda. Jaa, see on ka muidugi teemaks. Jaa, see aitab kindlasti olukorda kaasa praegu. Rohkem relvi. Rohkem relvi, jah. Aga õnneks see on videomängu podcast, nii et räägi. Sellepärast oligi mainitud videomängu just. Guns are not the problem, video games are. Positiivsemalt jätkates siis e-spordi maailmas teevad löövad laineid õigemini naissoost sportlased. Üheks neist on StarCraft 2 pro-skeenel domineeriv Sasha Scarlett Hostin ja teiseks on esimene naissportlane Overwatchi liigas Kim Geguri Sejon. Ma olen aru saanud, et CSGO-d mängivad päris paljud naisterahvad ja nagu naiste tiimid on isegi. See on spetsiifiliselt selle liigale, mis loodi eelmise aasta lõpus vist või? Siis kui see liiga nüüd alguse sai, siis sa vaatasid neid ranki ja neid inimesi vaatasid mehed. Jaa, see oli nagu kõik olid mehed. Okei. See lõunakorealane, 19 aastane lõunakorealane liitus tiimiga Shanghai Dragons. Muidugi on ta lõunakorealane, sest muidugi on tema maailma parim. Sest ta on tõnud korea. No aga ta on, see on Overwatch, see on StarCraft. No, aga ma nägin seda... StarCrafti chick on vist 18, või mitte 18, Kanadast või? Aga kui ma seda StarCrafti asja nagu nägin, siis mul üldse nagu meenus, et haa õiguses StarCraft on nagu, et kui popid nagu... See on mäng! ...on tänapäeval e-spordina, et nagu nii palju teised asjad on üle tolda, et kui isegi seda... pubki üritatakse e-spordiks pressida, et... Ma lugesin hiljuti... Või noh, me nagu otseselt ei lugenud, ma jäin, sattusin peale sellisele asjale, et mingi Fortnite'i pro sai sule sappa mingi asja eest, mis sa tegi kuskil internetis. Eks siis tähendab, et kuskil on pro liiga. Seal on ka mingid sellised tiimid ja värgid ja professionaalsed sportlased. Pubkis ja Fortnite'is võib vist ära elada sellest, et sa lihtsalt mängid ja siis ostad, või mitte ei osta, aga teenid välja kaste ja siis müüd neid kaste. Tõsi, mis ka mitte, jah. Tuntud hea mikromaksepoliitika. Rääkides maksetest, siis üks, kus ma ütlen, üks mängustuudio tegi seda, maksis suurele summa, et saada endale üks teine mängustuudio, et saada endale siis kolmanda mängustuudio mängud, mis omasid nime, mida omab see esimene mängustuudio nüüd samuti. Eks siis THQ, kunagine mängustuudio läks pankrotti, müüdi mängud, müüdi laiali igale poole, selle THQ enda nime ostis ära Nordic Games. Ma just tahtsin öelda, ma üritsin teha seda eelmine nädal ja... Kes nüüd on THQ Nordic ja siis kes ostis ära Koch Media, kelle käes on hästi paljud endise THQ mängud nagu Dead Island. Samad inimesed ostsid tagasi oma enda mängud. Ei olnud samad inimesed. Uud inimesed on seal. Uud inimesed. Sama nimi. Sama nimi siis. Põhimõtteliselt siis, et üks teine tiim või teine väljaandja ostis ära nagu THQ asjad ja siis hiljem nimetas ennast uuesti THQ-ks. Aga siis... Tõesti isegi kõik asjad ostis, mida mingit eriti... Ostis nagu teores ära vist... Ja ära enda nagu oma firma, ema firma vist. Ja siis sai kuidagi... Ma üritsin seda nagu lahti parssida eelmine nädal, aga ma ei saanud väga hästi hakkama sellega, et see on päris keeruline värk. Aga nüüd, et nad on kodus tagasi. Saints Row on nüüd vist kodus tagasi. Saints Row ja... Ja Metro mingil määral... Darksiders ja... Darksiders, jah. Dead Island. Kas keegi Darksiders 3 ootab, või? Ei, täiesti, see näeb nii epahuvitav välja. Minu mõttes sõike, kui keegi teeks, miks Darksiders oli äge, et keegi teine tegi Zelda põhimõtteliselt, et see põhimõtteliselt oleks äge, aga vaadad seda viimast trailerit, siis... See näeb kõdagi, jah, pigem ei. Jah. See oli meeldi see, et peategele naine. Jah, täpselt see on. Jep. Ei, täiesti tundub, juba see Darksiders 2 oli juba sõike... Liiga pikk oli seal. Esimene oli teitsa okei. See mulle nagu istus. Darksiders 2 põhiasi oli see, et mine kuskile ja tee midagi, mis on päris äge. Cool, teeme nüüd veel kaks korda täpselt see sama asja, aga ainult nüüd järjest pikemaid ringe nagu. Nüüd saab ju juukseid kasutada või midagi. No jumal tänatakse, õppude lõpuks. See naine, kes iganast on seal nüüd
varasemalt oli sõda ja siis surm, veel surm ja sõda. Wrath. Fury. Oli see... Ta siis kasutab juukseid lahingus või midagi lahtsalt. Ok. No selge. Esimesed 5 cm on... Seda pole ka ühes mängus varem tehtud. Bajonettas juba tehti. Ära tehtud. Ühesõnaga, meil on küsimusi. Küsimuste vastamiseks on alati hea, kui on olemas entsüklopeedia. Kahjuks Darksiders seda ei ole. Küll, aga selle saab endale varsti Mario. Kogu see Mario, see massive lore paneks kirja. Täpselt, kuidas New Donk City istub Mushroom Kingdomi võtmes? Kahjuks me ei tea, seda sellepärast, et Odyssey jääb välja sellest raamatust. Odyssey on nagu esimene Mario mäng, mis 3D World, mis iganes see Wii U oli. See on nagu viimane, mis sinna nagu jääb. Et... Jah, ma arvan, et oleks tegelikult päris hea ju vaata, kui... No, sõltub, kuidas need teevad selle, et... Vaata, tegelikult Mario ühest mingi vahena tantsid välja päris palju pilte enne level designidest, mis olid joonistatud selle, noh, ütleme, mikropaber. Ja see paberile joonistatud need levelid koos märkmetega, et näed, siia tuleb see ja siia tuleb see ja kõik paper see. Excel. Paper Excel, jah. joonestus paber. Joonestus paber, et kui millimeetri paberile seda. Et kui selline asi kante vahele pandaks, siis oleks äge. See on ajalu mõttes on alati uut. Äge, et noh, seal ensikopleeris ka tulevad kõik tasandite lahti harutamised, igasugused glitchid ja bugid, kuidas sa saab meid mänge paremini läbi teha. Ja seda teeb Dark Horse Publishing, mis on tegelikult väga äge firma. Dark Horse Comics joonistab väga ägedad asju ja näiteks Witcherile tehti väga äged, et kunsti ka nende poolt ja tehakse Quanti jaoks ka. Ei tasu isegi kaugemale vaadata selles suhtes, et nende alt väljusid ka need kolm Zelda entsüklopeediat ja raamatud, mis nagu on senimani tulnud. Isegi Eestis müügil vahepeal. Jaa, mul on see roheline olemas. Hyrule Historia. Hyrule Historia, jaa. Me pigem meelistas isegi seda entsüklopeediat, aiges, kuigi see Hyrule Historia on ka päris uus. Väga äge. Jätkates Nintendo lainel, mis meeldib vähemalt kolmele neljandikule siit lauast, siis väidetavalt on järgmise Metroid Prime'i, ehk siis Metroid Prime 4 tegemine langenud Bandai Namco kätte. See on minu mõelest väga halb idee, sest et see ei ole üldse see läheb sinna Metroid Other M'i nagu võtmesse, vaata mida pegi Team Ninja. Ehk siis Metroid nagu ajalooliselt on olnud sõike... Nüüd see paikneske avastamine, et sul on see üks suur kaart ja siis sa saad võimeid ja lähed ühes kohas teise. Ja retro need Metroid Prime'id olid samamoodi, olgugi et FPS'id, aga see Bandai, no nad on peamiselt teinud võitlusmänge. Ja nemad on teinud siis Pokkeni ja siis nad on raidanud Smashi ka teha. Ja siis tegelikult see Dragon Ball Z on nende tehtud, Namco ju tegelikult. No jah, nad on väljastanud, see on nagu see rohkem see Arc System Works. Noh, jah, okei, nad on Tekkeni teinud ja siis teevad Soul Calibur praegu, aga mõtlen, et mis muid seda tüüpigi mänge ei ole nad teinud ju väga. Get Even? Oli vist see? Jah, aga nad antsid välja lihtsalt. Jah, see oli mingi teise stuudio tehtud. Mingid eurooplased minu mõelest. Jah, küll. Ma mängisin ka seda, see oli päris äge. Aga selles mõttes, et see siiski ei ole Metroid. Et ma ei tea. Ma olen skeptiline. Aga ma saan aru, et Nintendo siiamaani ei oska nagu väga teha oma Metroidiga midagi. Et see tuli ju... Okei, see remaster tuli, mis oli vist enam vähem, aga... Mille tegi keegi teine? Jah, aga siis oli ju see... Mis see teine Metroid oli? 3DS-i peal tuli. See oli see... Ei, mitte see remaster, aga tuli veel üks Metroid. Aa, ei, see oli see Metroid Prime mingi väga halb asja. Mingi eelmine aasta või üleelmine aasta. Jah, see oli see mingi tiimide põhine spordimäng põhimõtteliselt. See oli see Prime universumis. Jah, midagi sükkest. See oli see Hunter, see oli kunagi DS-i peal. See oli ka halb. Jah, et Nintendo väga ei tea ja see vist Jaapanis ei müü üldse, et nagu isegi need vanad, et need pigem olnud nagu mujal pool. Metroid Prime Federation Force. Federation Force, jah. See oli väga uutne. See oli väga olema. Mäleda, ma proovisin demo ja siis sellega ka piiritus. Et jah. Olen skeptilne. Ma tahaks lihtsalt sellest ägedat 2D Metroidi. Selles mõttes, et okei, seda on nüüd nii palju tehtud, nagu iga teine see pixeli platformer on tegelikult Metroidvania, aga nüüd võiks nagu kuidagi võtta ja selles mingi oma versiooni teha. No vaatame, mis neil on siin Ace Combat. Täpselt Metroid. Naruto mängud. Täpselt Metroid. Digimoni mängud. Täpselt Metroid. Ridge Racer. On the money. Dynasty Warriors. See viimane olla väga hea. Et selles mõttes, et
Eurogameri pealkiri või Digital Foundry pealkiri oli , et worst performing game on on every console this generation. Ai. Aga vähemalt lihtsalt saad nagu kõik punktid korraga kaetud lihtsalt igal masinal kõige halvem lihtsalt. Ja neil on hästi palju selliseid anime mänge pigem. Noh, Dark Souls inub nende katuselt Euroopas. Metroid Dark Souls võibolla teetaks samas, aga ma ei tea. Souls Veini ja uus. No aga ei, aga kas mitte Dark Souls ei ole ju põhimõtteliselt eriti see esimene põhimõtteliselt Metroidvania, et sa nagu avastad no, mingid asju ja siis saad ringi kõik ja tagasi. Või, lõke. Ai, ai, käsi paleks. Nii palav on meil siin linnistamisel. Mm. Oh, sa juudas. Ma olen siia vahepeale märkinud suksest asjast ka, et Billy Mitchell ei oskagi tegelikult Donkey Kongi mängida ja Doom saab motion controli switchi peal. See Billy Mitchelli asja soovitan süveneda, see on nii loll, et sinna väljaks. Küll, et kuidas sa oled väidetavalt, Billy Mitchell siis see mees, kelle käes olid need Donkey Kongi rekordid ja kes oli seal Donkey, oota, mis oli see film? Fistful of Quarters just. See dokumentaalfilm siis Donkey Kongi rekordid. Kes, kellel on enda Hot Sauce firma ja. Aga lõpuks selgus, et ta kõige suuremad need rekordid, et vist on hoopis meemiga lindistatud ja see tähendab seda, et neid ei saa arvesse võtta, sest et seal saad sa oled nii palju emulaator ja et sa saad meemiga. Ja Bill Mitchell on lihtsalt üks suur meem. Meem lihtsalt. Videomängu maailm. Ei, aga et seal on lihtsalt nagu nii palju asju, mida sa saad teha, et umbes sa et saad manipuleerida õnne nii-öelda, et sul või seda randomit nii-öelda, et sul iga kord tuleb kõige parem stsenaarium nagu, et okay, siis, ja noh, alati ka pausida nagu konkreetse freimi pealt näiteks ja mis iganes, et see ei ole usaldusväärne. Okei. Okay. Nagu videomängu maailma versioon dopinguskandaalist peetset lihtsalt. Jep. Kuigi videomängu maailmas on ju olnud ka päris dopinguskandaal. E-sportis. Jah, absoluutselt. Päris huvitav, et just, et igasugused mängu sellised rekordid on sattunud viimasel ajal just kahtlusele. Nagu ka olümpia. Jah. Ma just lugesin, et järgkordne venelane jäi dopinguga vahele. Peale seda, kui suurem osa venelase ei lubatud isegi lõppele, sest ta teed dopinguga vahele. Nagu, täpselt, nagu, kus tuleb nagu riigis, mille nagu enamik inimesi ei saa lümpiale. Sa oled nagu üks vend, kes saab läbi. Sa jääd vahele sellega ka. No, miks üldse kasutad, aga noh, kõige tegin nendest nalja ka, et näeme järgmisel olümpial. 3 punkti võib-olla. See oli, kõige naljakam oli selle juures see, et ma vaatasin, et see tüüp mängis kurlingut. aga ma lootsin, et on mingisugune lõbus halb olümpiamäng ka, aga ei ole see aasta. Mm. Isegi eelmine aasta suve olümpiale ei olnud. Nad tegid ju... Tour de France tuleb iga aasta. Kõige olümpia lähedal see asi, mis oli mingi Steepy DLC. Ah, Steepy ja see asi. Ja Sonic and Mario at the Olympics on muidu olnud iga aasta. Jaa, aga no võt. See on nagu huvitav nagu möödunud epoh videomängude ajaloos, et on liigutud mööda sellest nagu etapis, kus me teeme mänge, mis põhinevad erinevatel nii-öelda nagu hetkelistel asjadel nagu olümpiamängudel või nagu filmidel. Kui tuli välja nagu esimene Iron Man vaata 2008, siis tehti sellest film kohe ja enam nagu sellest asjad. Kule, aga see film, kui tuli välja, siis tehti sellest uuesti film. Justice League tähendab, aga selle, mis see teine siis nüüd on? Avengersi mängu kuulutati välja, kas eelmisel E3-l või? Ja siis... See pidi tulema ajaga. Ja see vist see, ei, see aasta ei, keegi ikka teeb seda. See eraldi teisem asja, aga teeb Marveli asja. Square Enixi asi on, aga ma võin öelda, et noh, need litsenseeritud filmimängud, need kasinomaailmas elavad jätkuvalt. Need elavad ja nad elavad mobiiliversioonis. Hästi palju peale seda, kui me mäletame mingi esimesed toorid ja see Iron Man 2 ja nagu peale seda hakkasid nad kõik mobiilil üle minema. Ja siis nad jäiki sinna põhimõtteliselt. No selge. Aga... Mina, kes me hiljuti käisin kasiinus, siis ma ei meenud ühtegi videomängu sõjatud automaati. Aga mis sa nägid seal? 3 asja. Nägin seda, kus mu raha kadus. Selge. Õnneks ei olnud minu raha, et seal anti kupon kaasa. 5-eurane. Vend võttis ühe 5-eurase kupongi, kulutas lihtsalt mingi 40 senti ja võitis 70 eurot. Mm. Alati, mina ütlen alati väikest viisi insiderina siis, et alati suurem panus ja vähem liine kui palju liine ja väike panus. Panusest ma saan aru, aga liin kui sa juba seal oled, siis siis sa saad aru. Ütleme, ma ei olnud varem käinud kasiinos ja need automaate nagu näppin ja see tundus nii keeruline.
kohutav palju nuppe, mingid kõik säras umbes niimoodi, et ma kutsusin kohe mingi järsmehe enda lappi ja kaotsin kõik vabandus, särra, ulatage mul üks abikäsi. Kuidas ma võita saaksin? No, jah. Jumala kade, mis sul võidu valem? 70 eurot lihtsalt, mingi 40 senti kulutas ära, mingi ühe panusega. No, ka siin on mõnus, jah. Mul tuttav korjas teiste tuttavate käes mingi 5-6 kuponge, vaata, mis noh, anti sisse pea sul. Proovis kõikidega, võitis mingi 10 senti. Ei vea mõni. Mängu lõvi. Aga tulles korraks selle teise punkti juurde, siis Doom Motion Controls. Mingid tüübid olid hullult nagu närvis, kui seda ei olnud, sest et mingid mehed mängivad Splatooni sellega, et väidetavalt olla kõige parem viis üldse Splatooni mängida ja ainuke viis võita lõppkokkuvõttes. Mina ei saa sellest aru, sest et üldse paha, mis mäng Switchi peal või Wii U peal, kui oli, kus olid Motion Controls, see esimene asja oli vaadata optionitest, et kuidas need maha saab. Et ma ei saa aru, miks. Aga olla hästi responsiv ja pidi töötama, nii et... Tundub nagu huvitav viis. No jah, aga kujuta ette, kuidas sa mängid sellega, eriti kui sa käes oled, siis... Ei, no ta on... Ma sain aru, et on ainult üks Joy-Con on nagu selle siiku jaoks. Nagu parem. Okei. Vist. No, et sa mängid nagu Wii-ga põhimõtteliselt siis. Ma ei tea, võib olla. Ma ei tea, Doomis minust nagu mängus nagu Doom oleks päris säged nagu ühe Joy-Con. Ja see on see, nii kaua kui sa esimest korda mängid see, olles Wii peal ja mänginud neid sellised asja, siis tegelikult see tüütab ära väga käbe. Okei, jah. Make sense. Aga mingitele meeldib. Võib olla. Nüüd Super Mario Galaxy ei olnud nagu nii hull, seal oli võtta see, et... Ma ei tea, ma keerasin seal ka maha. Pitte ja värke, kui ei said sihtida ja siis nendega... Galaxy ei saanud maha keerata, õige jah. Galaxy on ikka teemas. Aga see oli ka... Said nagu väglesid ja siis hüppes. Minu arust Galaxy oli maha tuus. Nagu see oli sõike tundus loomulik. Ragnar nüüd nagu matus sinna My Kitchen Rules'i Iisraelis, Uus Meremaal, Venemaal, Serbias, Lõuna-Afrikas. Uus Meremaa oma ma olen vaadanud, see ei olnud väga hea. Kõik tegid lammast lihtsalt kogu aeg. No joke, nagu päriselt. Aga Venemaal... Venema oma ei ole vaja, aga selles uues OES on vene tšikid, kes tegid sülti, mis oli kõige jaoks uus ja huvitav kogemus. Nagu meie jaoks on see, et ei taha rohkem. Aitab veitsi juba. Enough is enough. Eesti kohtunik Imre ei olnud impressed lihtsalt. Imre. Mulle ei meeldi. Jah, Netflixi teema, ma vaatasin selle õuduk ära. See The Ritual. Nii, kus on? Uus asi. Arvastades selle reisjööri varasemad asju, et ta on need Omnibus filmide, neid klippe teinud, see VHS ja siis ABC's of Death vist oli, et need on tal kuidagi paremini välja kukkunud. See film oli umbes niimoodi, et miks seda nagu vaja oli sellist lugu, et jälle mingi seltskond läheb metsa, jälle midagi juhtub, jälle keegi jääb ellu ja kõik on hästi sellised suured teemad, et nad peavad mingi katarsis läbima, et saada mingit asjad oma elus aru. Aga Vinny Võlu on see, et ta näeb väga hea välja, näitlejad töötavad. Nagu nad peaksid ja mille eest nad muidu raha saavad. Selles mõttes sa võid vaadata tihtmele õdukat, kus näitlejad lihtsalt esindavad mingi klišeesid. Literali töötavad. Nad on reaalselt nagu kohal, nad teevad oma tööd. Nad saavad palka selle eest. Nad on leping ja nad... Võibolla isegi ametiühing. Ütleb nii, ma vaatan väga palju õdukaid ja enema filmides on... Okei, see on mõttes saate palka. Tee midagi muud ja tee. Näitlejad on väga hea. Et siin need tüübid nagu tüüpaasid sobisid väga hästi ja see twist, mis seal toimub nii-öelda, nad on siis sellid Rootsi metsas. Kasutakse Rootsi sellest folkloori ära uudus nii-öelda unne võtmes ja see on väga, väga tuus. Ma ei taha ära spoilerida, sest see kõik, ütleme, peamine asja, mis see kõik nagu toimub lõpus päris. Et see nii-öelda koll, kes need taga ajab, on päris tuus ja idee selle taga on tuus ja tasub ära kannatada, ütleme, esimesed 30 minutit. Esimesed 2 tundi ja 25 minutit. Õnneks on mingi poolest tundi. Okay, okay. Et see on päris... Tutorial. Päris mõnne oli. Just. Disaster artist vaatsin. Ma vaatsin ka. See oli ka poolest tundi. Rohkem oli. Kahjuks rohkem. Võibolla 38 minutit. Venis teine. Aga jah, Disaster artist. Mina pole muidugi The Roomi tervikuna kunagi vaadanud. Viimane hetk. Ma olen vaadanud ainult YouTube'i klipid enne seda. Aga filmina... Nii palju vaadanud filmilist. Täitsa hästi tehtud. Välja arvatud see, et oli niivõrd klassikalise struktuuriga, kuidas teilise filmi tehakse. No jah. Alguse mõttes, arengu mõttes ja lõpu mõttes ka. Aga seal vähemalt need tegelased ja kõik see... Jah, täpselt. Kuna see oli Tommy Wiseau's, siis see nagu... üleldas selle oma žanri piiridest. Ma vaatsin seda koos ühe sõbraga, kes ei olnud näinud The Roomi. Mina olin enne. Ja siis vaatsime seda ja siis
ei , ikka vaatame ikka otsa nagu sellega ära okay. Ja siis ta hammustas läbi nagu selle kõik , et okei okay, , saan aru siin, selle filmi lõpus oli see äge , et ta pidi kestma tund 48 midagi mm-hmm. Tegelikult ta kestis mingi tund 30 ish ja ülejäänud mingi 10 minutit läks selle peale , et endast kõrvutati kaadreid , mis on siis Ferris filmis ja siis uues filmis ja need no ma saingi enam filmi vaadata , et nii-öelda , et see oli päris ei , see ei ole ikka seesama . ei , ma saan aru . see pole päris see , jah . sa pead ära kannatama selle , et eriti kui sul esimese 10 mintsa jooksul lükatakse kaks seksitseeni , mis on kõige nagu awkwardimad . ja sa nagu filmis kujutad , et ega seda väga hästi , et miks ta tema nabaga seksib , et ja seda veel ütles ju see Seth Rogen , et see on nagu ideaalne . Hästi palju tuttavad nägusid oli ka . no minu meelest kõik väiksed rollid , seal oli , mulle meeldis muidugi see , et siuke podcast nagu How did this get made , siis selle saatejuhid kõik olid seal selles Disaster Artistis ka . Ja siis kunagi üks esimesi legendaarsemaid osasid neil on see The Room'i osa , kus käis seesama see tüüp , kes mängis seda sõpra , seda Greg'i ja Mark . Greg Sestra . jah . noh , see , kes Marki mängis . Yeah, yeah, yeah. Ja kes kirjutas selle raamatu meile yeah. Või noh , ta siis et see artisti raamat . vist tuligi , et umbes , et ta ei ole seda raamatut veel kirjutanud , kes seal podcast'is rääkis neid lugusid ja siis selle peale nagu kuidagi ja siis soovitan kuulata seda . Full circle . jah . vot see oli , see oli tõesti kahju , et need uudised , mis tulid nagu ilmseks seoses James Francoga ilmselgelt pärssisid tema võimalusi Oscaritel , kuna film kandideerib tegelikult praegu põhimõtteliselt vist ainult adapted screenplay et pärast siis nagu Kukk loogust edu et ma arvan , et sellel oleks olnud palju , palju rohkem nominatsioone kui praegu tänu sellele ütleks , et it's tearing me apart , Lisa no seda me ka ei teadnud , et see lause nagu tuli sellest River Phoenixi filmist jaa , see veel eriti nagu jah, see on minu šokk lause , ma mõtlesin , et see mingi lambi on asi , mis ta välja mõtles , vaata River Phoenix oma tema oma on geniaalne , sa vaatad , see Tommy Wise oma , mida sa teed . see on hästi palju selliseid asju , kus ta õppis teiste pealt . ja midagi , see on ka huvitav , et meil , noh , vana see tüüp on , kus ta päriselt on , kus ta see 6 miljonit või 5 miljonit võttis ? ei tea . et ta oli kogunud raha endale , hakkas filmi tegema või miks ta ütles , et ta on kogu aeg 19-aastane , nagu see teine , see Greg põhimõtteliselt oli alguses , see ja Enigma lihtsalt , ma tahaks nagu rohkem teada , et keegi võiks mingi , ma ei tea . aga tal on mingi uus film ka , mis ei ole üldse nii halb . see on see Best Friends või , ei . Best Friends ja Best Friends Fiends , sest R on seal sulgudes yeah. Ja nad on Greg Sesteriga mõlemad koos seal . ja mängivad vist iseennast seal , ei mängi , mingid tegelased mängivad . mingid tegelased , jaa . aga Wise ja ühe lavastavaid seal ta teeb siis keegi teine . jaa , nad on lihtsalt näitlejad seal . Et jaa . Üldse ma olen Oscari laine praegu , et ma vaatasin selle Roman J. Israeli ära , mis on siis Denzel Washington kandideerib parima meespea Oscariga see on ühegi teisele kategooriasse filmi kandideerib et see on siis Dan Gilroy uus film , see kes tegi selle noh selle teise filmi Nightwatch , ei Nightcrawler. Nightcrawleri yeah. Okei okay. Nightcrawler mulle väga meeldis Nightcrawler , X-meni spin-off jaa täpselt see , et noh , sarnaselt Nightcrawleris on jälle nagu tõsine lugu sellise mitte nii haiglase peategelasega , ta ei ole nüüd niivõrd hull ja negatiivne tegelaskuju , aga ütleme , et see Washingtoni tegelaskuju pole ka just kõige parem okay. Ma ei hakka ära rääkima , mis seda nagu painab ja mis ta on , aga ta on Washingtoni käestuses lihtsalt suurepärane ja Washington ise ei ole sellist kuju vist minu arust oma karjääri jooksul mänginud ka ja ka , et see film nagu rohkem tähelepanu saanud , ainult siis näitleja , näitleja Oscari nomm . et seda ma soovitan . kokku vaatasin ära , kokku oli hästi tore . no vot , ma räägin . Et lõpus oli siuke tunne , et läheks koju , kallistaks oma vanaema , aga nad on kõik surnud . et siis no seda ma tean . aga neil on väga hästi läheb , nii et . tõenäoliselt küll , aga sa mäletad neid veel ? ma ei ole mehhiklane , vaata , see Eesti teispoolsus on veits teistsugune võib-olla . teevad tööd põllu peal . jah , just . kaart tuli vagu ja läheb edasi ka teispoolsuses , ütleme . raske on kogu aeg ja hädad on , aga noh , see ongi see . aga see ongi Eesti asi , et . Estonian way . kui surmas oleks raske , siis võiks üldse surra ära , nii . ega see Kokk hakkas küll lõpus , hakkas pisarikis , kui ma küll niisugune tunne oli , et mingid ninjad on seal saalis . saal oli suht tühi ka , mõtlesin , et sibula ninjad on kindlasti seal . sibulad ja ninjad . ei , paar sibulat oli küll saalis . me saime nagu nii palju sellest saates läbi , ma ei mäleta lihtsalt .
mõtlesin, et see on nagu esimene saade meie ajaloos. Ragnar mõtles, et ah, keegi niikuinii nii kaugele enam ei kuule ja vaata. Kell on nii palju juba lihtsalt. Laseme kõik välja. Ei jõudnud kedagi solvata. Ma hoidsin kõik enda sees praegu. Midagi roppu mainida. Et, aga noh, ma pidin seda ikkagi tegema. Ja. Aga mõtlesin, see on selline meie jaoks tuttavlik noot vähemalt, mille pealt lõpetada. See on tõesti jah, selline... Selle üleva noodi peal on paslik osad kokku tõmmata. Aitäh, Rainer! Ma nüüd teen plaagi ka, et kuna meil on 300 saade... Ma just tahtsin öelda, et teil on nädala lõpupoos. Ja siis, et lisaks jah, neljapäevasele otsesaatele, mis tuleb audioona välja reedeti, selle leiab SoundCloudist, YouTubeist kalkriips puhata ja mangida, siis raadio1.ee-st ja siis meil on nüüd Patreon, kus saab meile pappi visata, kui on soovi. Jou! Jou! Ja siis jah, et nädala pühapäeval on nädala lõpu boss, et kogu aeg küsitakse, kui me teeme seda live saadet, et oh, mängige midagi, mis te täna mängima hakkate, siis me kunagi ei tee seda, siis me paneme lihtsalt videoid ülesse. Aga... Mis te mängites? Natuke lahtine on. Võibolla mängime Mariot, võibolla mängime GTA-d, aga mitte nii nagu sa arvaks. Võibolla mängime mingid VR-asju, et pühapäeval kell 2 algusega ja mingi 2-3 või pigem 3-4 tundi nagu tegelikult mängime jutti, kui kõik hästi läheb ja mingi tehnika üles ei ütle või midagi sõkest, mis on alati variant, nagu kõik teavad. Saab tulla mögisema chati ja kõike seda. Väga äge. Tuleme risustame teie chati. Jaa, tulge. Aga loodame, et näeme sind siin saates veel. Või siis vähemalt podcasti teeme sellise spoilercasti Ace Ventura Jr. Pet Detective näiteks. See on järgmine suurem projekt. Ace Ventura Jr. Ace Ventura mäng oli ka mingi point and click asi, mida ma mängisin kunagi. Aga see oli päris raske. Aga mulle tundub, et ta oli raske lihtsalt sellepärast, et ta oli lihtsalt halb ja obskuurne. Ma arvan, et see viimane. See... Muud põhjust ma ei näe. Kindlasti jah. Aga Eesti Vabariik 100 on ka, nii et... Ah, jah, ja see tahtsin öelda, et Stenil on ka ju siin teine kiig, et livestream tulemas nädala vahetsel. Oh, jah. Stenil on teine stream tulemas, et räägi siis, et kuidas sa kommenteerid Eesti Vabariik 100 siis seda presidendi vastuvõttu. Jaa, Õhtulehe Facebookis ja Õhtulehe veebis on olemas selline tore ülekanne. Pool 7 algab ja siis teeme igasugu asju. Mina kas joote viina, sõite kiluviileiba? Jaa, ja kama kurki, ja kõik kukku. Kas toote Lätist alkoholi? Nii, Lätist toote teisest alkoholi. Otsel üritus see valdus. Väga patriootlik asja on tuua Lätist praegu alkoholi. Jaa, no, on teema. Keegi juba jäi vahel sellega või võite kinni, et ei, aitab poisid. Mina ei too Lätist alkoholi. Aitab poisid kinni. Eesti pole ainult. Kraanid on kinni. Aitab. Et saab sind seal vaadata siis. Kas see on videos või? See on otse ülekanne. Laivis? Ikka laiv. Sa oled väga pead ikkagi... Mina olen Tallinnas. Sa ei lähe Ermiaga. Ei, mina ei lähe. Aga Anu läheb. Anu läheb. Anu saagim läheb Ermiaga. Järgmine aasta, no, kes teab, on ju. Goals. Täpselt. Hashtag goals. Sul on siis luba olla nii-öelda sina ise. Jah. Saab olema huvitav. Kas tuleme ka chati siis? Kõik nädala vahetuse chatis saad ära risustatud. Sellest... Saab kuskile tulla nagu plakatiga taha hüppama niimoodi. Ei, seda ei saa. Sellest no teatri sellest filmist, paratunnise filmist on ka vist otse ülekanne, üks? See, mis on EV100 puhul tegid selle filmi, et said mingi 30 tuhi vist said riigilt. Pärast seda, kui ajas opeksis ühte naist ja siis pitis oma... See draama. Oli vist mingi pooletunnine filmis on teevad. Ja see peaks linastuma siis 24. õhtul. No ütleme, et... Ma olen ühe korra elus vaadanud mingit ühte seda... Eesti filmi. Eesti... Jah, peaaegu. Seda... Klassi presidendi vastuvõttu ja ma ei ole kindel, et ma see aasta kavatsen seda traditsiooni alustada. Ei, no mul tööjuures täna umbes vaadates üks aega otsa, kui mõtlesin, et ma ei ole kunagi vaadanud. Küsiti, et miks... Logis. Miks sa peaks vaatama? Ei, selles mõttes, et ma hindan oma aega kuidagi või väärtustan oma... Sa võid samale, vaat see kaks asja korda, sa võid selle Everything Sucksi peale panna ja siis teise arvutisse jooksma selle. Ma olen vaadanud, aga ma... Vaadad, kumb sakib rohkem. No, aga ma ei ole maha istunud sihilikult ja seisunud, see on mingi... Vaadanud telekas mingi 5 tundi seda või kaua see kestab, meidi. Ma olen mingid ühte minuutit, see on üks tuttav nagu läks, et oma pinsakus mööda. Päris hea idee, kui ma ei oleks nagu tööl, siis saaks küll teha täpselt seda, et Everything Sucks ja siis see ja siis nagu... Pärast saad kirjutada sellest midagi väga head, ma arvan, siis ka väga mannas hea artikli.
aga vot selline oli meie esimene videopodcast, välja arvatud nende jaoks, kes kuulasid seda audioversioonis. Hea lühike tuli. Hea lühike tuli. Ja kõik oli ühes cutis. Jaa, ei kordagi pidanud lõikama. Probleemi ei tekinud. Sujuvalt. See on suurepärane, et podcast saab läbi ja ma tean, et ma ei pea minema koju ja seda lõikama hakkama. Mitte keegi ei pea tegema. Rahuldust tekitav tunne. Ei, see on lihtsalt, kui ma enda saad teen, siis... Tähendab, see on alles algus, kui saade saab läbi, siis ma pean kaks korda nii palju aega panema kõikide nende muude asjade peale. Selge. Aga aitäh kõikidele, kes kohal olid, kõikidele, kes vaatasid, kohtume teie kui järgmisel korral ja kindlasti minge playnup.ee ja hääletage teine tase parimaks podcastiks. Tšau! Me siis poote mängida! Tšau! Ei, teine tase! Tšau! Tšau!